Yawqha navluf dawqshawq puq ma. Iqnan ngaq ha yawshaef huiq-eu Miqyaer laer dawqshar durbymr carlar ma. Ngaq-euq Miqyaer-or, ngar nawq-anr ciqpoeq ciqgor ma. Ngar nawq-euq tsawrmyanr-anr mqmaq maqbyav yarzir li-eu maqbaw ni jaceuq ma. Yawshaef huiq-eu Miqyaer pawqtsoeq dmq mawf jaceuq, aqdui jaceuq ma, aqdui jaceuq, aqdui jaceuq. Yawshaef huiq-eu Miqyaer pawqtsoeq dmq mawf jaceuq, aqdui jaceuq ma, aqdui jaceuq, aqdui jaceuq. Miqyaer nae yajawr lof-aer tiqjeq maqpoeq-a, nuima maeqshi aqdui shar-awr jaceuq ma. Guiqlanq yawdzanq baqdanae, yawr-eu yawshaef za daef-eu tiqzir, Miqyaer-anr taef jaceuq ma. Pawqtsuif dmq-awr jaceuq ma, aqlaf baqdir-awr jaceuq ma, tersar yawzeu ngar gur-awr jaceuq ma. Pawqtsuif dmq-awr jaceuq ma, aqlaf baqdir-awr jaceuq ma, tersar yawzeu ngar gur-awr jaceuq ma. Miqyaer nae yajawr lof-aer tiqjeq maqpoeq-a, nuima maeqshi aqdui shar-awr jaceuq ma. Guiqlanq yawdzanq baqdanae, yawr-eu yawshaef za daef-eu tiqzir, Miqyaer-anr taef jaceuq ma. Pawqtsuif dmq-awr jaceuq ma, aqlaf baqdir-awr jaceuq ma, tersar yawzeu ngar gur-awr jaceuq ma. Pawqtsuif dmq-awr jaceuq ma, aqlaf baqdir-awr jaceuq ma, tersar yawzeu ngar gur-awr jaceuq ma. Pawqtsuif dmq-awr jaceuq ma, aqlaf baqdir-awr jaceuq ma, tersar yawzeu ngar gur-awr jaceuq ma. Pawqtsuif dmq-awr jaceuq ma, aqlaf baqdir-awr jaceuq ma, tersar yawzeu ngar gur-awr jaceuq ma. Tersar yawzeu ngar gur-awr jaceuq ma. Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Uqshawq paw laqkhaq caer-awq. De, khoerjeq gar jawr deuq maqaer, lafnyir pawnae jawr nae lar-euq deuq maqaer, hageuf ma arlawq nar, irkanr paw hawluf-eu deuq-anr khawfni-euq Yeqsur tsawrmyanr uqmov dawqcawq puq ma de. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr yawqghaq navluf khoertav javluf-ur arlawr. Hae iqnan tiqkawv lof-aer nuima nanqyuni ghae-eu daefzir laer tafler-awr nae การดำเนินชีวิตที่สุภาพอ่อนโยน laer tafler-awr nae tiqkawv lof-aer dzawgeuf kar-eu arlawr. Dzeurlaf ngaejawr-eu garkawv arlawr, sarjax zif-eu garkawv-aq, sarjax zif-eu tsawrhaq aqjox-aer pyeufnya-eu la laer arlawr. Arbar haeq heu nar, heughaq nyiq ghaq luf yawqha mrjeq sharkawv yawqha myawq mr yar ngaeq-anr yawqha mrluf nga. Yawqha duqkhanq-anr yawqha duqluf nga arlawr. Nawr, nawq-eu duqkhanq-anr nawr duqluf ma laq? Pyurpanq duqdov-eu de. Nar, ardanqbae ghaq beu saer duqmawr ngaq lawr arlawr. Nar nyiq ghaq tiq ghaq hawghae nga, nawr teu nar yawduq za kawr le laer. Teumirnae, ngaq-euq duqkhanq-anr maqanr-eu jeq nga. Ngar mr-eu heu hmq-aq guiqlanq maqpyeuf-eu jeq nga. Ngar mr-eu heu maqngeur, uqshoe khoerghaq mr gar teugar jeq nga yawmuiq laer, yawqha mrluf-eu jeq-anr, yawqha nyaeftaeq luf-eu jeq-anr nuikhanr maqshir-aer jeq nga. Duq-ir nga. Duqnaf ghae-awr nae aqyawf maqsiq nya-eu beu. Ghawqcawv cawv-aer, ghawqcawv cawv-aer, aqyawf yawqha duqkhanq-anr jawr nae duq ghae lawnmr-aq, aqyawf-euq cawq navmaqtser huiq-eu saer za cae, aqyawf duqkhanq-anr sarjax maqzif-eu mirnae, aqyawf mrpaq-aer ghae jeq khoer zifdan ni ardanq bae-euq khawfni mrsaq yawmuiq paq-aer maqmr saq-euq mirnae, aqyawf-euq saer maqduq za nya, aqcawq-euq saer marmar dzaeq maqduq geuf nya. Teumirnae, nawr yawqha-euq duqkhanq-anr duqluf ma laq? Nawr mr-eu jeq-anr sarjax zifluf ma laq? Nawr mr-eu jeq-anr sarjax zifluf nar, aryamq tsaqlar ngae za taef-a de. Gaqlaqtiv deuvma 6 deuvzaq 9 aer-eu tiq nyiq smr, ghaqbyaev maqbyaev ni yawmuiq jeq mr kar-eu. Aqdui nuima maqcawv nar, aryamq tsaqlar ngae yayaeq taef-a de. Nuima cawv-eu teu beu ghaq baq-ir ngaq lawr arlawr. Nuinyir nyir-ir ngaq lawr. Myavnav navlar ngaq lawr. Ghawqshaq-aer ghae-ir ngaq lawr. Arlawr hae teu mae. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq tov maqghae-a. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq arpaf khawf kov-ir maqbaw-a aernar, ghawqshar shaq-aer ghae-ir-eu, nuinyir nyir-eu, myavnav nav-eu khoer maqbaw-a. Yawqha mr-eu jeq-anr zifdan ni nyaeftaeq taq-awr nae, aryamq tsaqlar ngae-aq aqjeq-a laer, yawqha mr-eu jeq khoer mrpoeq lafsawq za mae arlawr. Teumirnae aqbar heu-aq heughaq lof-aer taqghae laer, heughaq sarjax maqzif-eu mirnae zapaq-aer ghae jeq maqza laer aermawf nga arlawr. Teumirnae aerkhawf aqduimaf sarjax zif kar-eu. Sarjax zif ni dzawgeuf-eu tiv aqjeq laer, nawqnae dawq ngaeqtaq-eu lof-aer mrbyan nyiq jeq tiqjeq, nawq-euq zawqjir yawmuiq-aer lavzif-awq arlawr. Miqyaer-euq lafkhoer lavzif-awq arlawr. Daefzir lavmuiq lavpar-awr lavzif-awq. Smr jeq tiqjeq, nawq-euq lafsawq yawmuiq-aer zmq-awq. Lafsawq-eu dawqdzmq ngaq taef aqjeq jeq laer, tiq lafsawq povmawr, nyiq lafsawq zmqdzaw, smr lafsawq zmqduq jawrtsaq, oeq lafsawq zmq-awr guiqlanq pyeuf, ngaq lafsawq zmq-awr guiqlanq za. Hae heughaq aqyawf-euq lafsawq arlawr, aqyawf-euq duqkhanq khoerngae aqyawf-euq lafsawq, aqyawf nae za-euq, aqyawf-anr of-eu, aqyawf-euq myawq mr yar ngaeq khoergar sarjax zif lawnmr-aq, arsaq saqlar ngae-aq, aqyawf lafsawq-eu guiqlanq za taef-a arlawr. Aerkhawf ghawqcawv cawv-aer, ok, dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, nawq-euq aryamq-anr dzoeqdzaq mr-awq arlawr. Nawq nae za-euq aryamq, nawr yamr-eu aryamq, ngaq jeq tiqjeq, nawq-euq cawq-eu dawqpae yawf-awq arlawr. Nawq-euq cawq dawqpae yawf-awr sarjax zif naeq-awq arlawr. Ngaq aqkov, nawq-euq pyurshuir-anr dzoeqdzaq mr-awq. Shiq, nawr mrluf-eu jeq yawmuiq-aer mr-awq. Nawr mrluf-eu aqgeu jeq la? Aqgar mrluf-eu, sanqbof dzawluf-eu, media paw mr-eu, pu-anr saqlaq geuf-eu, yaerbof maeq-eu, zaq-anr cu-eu, zaq-anr haw-eu, media mr-eu heu aqgeu jeq mrluf le laer, yawqha mrluf-eu jeq-anr yawmuiq-aer mr-awq arlawr. Teu-aq sarjax zif-eu jeq pyeuf-eu mae. Yaer, nawq-euq Kalizaq armur-anr yawmuiq-aer cawba-awq de. Mirtsaq khoertav nae dzoeqdzaq bifnaeq laf-eu tiqjeq nga teu yawqha-euq paeqzaq, yawqha-euq Kalizaq armur arlawr, yawqha-euq mirkhanq jawrkhanq arlawr. Teumirnae yawqha-euq Kalizaq armur teu-anr aqdui guiqlanq ya pyeuf naeq arlawq, cawq ya cawq naeq ya cawba naeq-eu mae arlawq. Khar ghaenya-euq lof-aer teumirnae, sarjax zif-eu garkawv-anr tafler-awr nae yaef dzerdzaq-anr arlawq, yaef dzerdzaq-anr nawr aqgeu jeq-anr ya laejae dzaeq la arlawq, laejae-awr nae sarjax zif-eu artiv gorlar-awq arlawq de. Muiq-eu saflar-euq arsiq arlawq, Gaqlaqtiv deuvma 5 deuvzaq 22 tiqkawv lof geufma tiq nyiq smr, muiq-eu saflar-euq arsiq-aq, gaq-eu, laqkhaq caer-eu, nuisar of-eu, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu, ghawqshaq gaq-eu, yawmuiq jeq mr-eu, sarjax zif-eu, nuima nanqyuni ghae-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu arlawq. Yawshawr saflar armyav siq, arsiq armyav siq-a laer, ghoeq siq-anr nae iqnan yaef siq tiqsiq-a arlawq, arsaq saq-ir-eu keuvlar nga arlawq. Teumirnae nuima nanqyuni ghae-eu arsiq heusiq-aq, zawr poeq-eu, zawr muiq-eu arsiq mae de. ความสุภาพอ่อนโยน arlawq, gentleness, gentle. Khoerjeq lawr, poeq-eu zaqmiq, poeq-eu zaqyo nga laer aernar, paqladawq-aq, gentleman laer kur-a. Nar gentlewoman laer kurcaeq aqjox kur nga aernar, lady, lady aernar, nanqyuni ghae-eu zaqmiq aqbur, arlawq, gentleman aernar, nanqyuni ghae-eu zaqyo aqli. Teumirnae arsiq heumyav jeq jav gar nae de, hae, mirkhanq-eu zaq khawfni-euq noeqpoeq-awr taqhuiq duidui tiqjeq pyeuf nga teu. Ladies and gentlemen aernar, nanqyuni ghae-eu zaqmiq aqbur deuq hawr-eu nanqyuni ghae-eu zaqyo aqli deuq laer aer. Teumirnae, hae khoerjeq nanqyuni ghae-eu arsiq heu-aq, yawbae-euq khoer shifsiq luf bimawr lar-eu tiqjeq pyeuf mae. Nawr gaq-awr laqkhaq caer nuisar of nar, nanqyu ghae gar nae mawrlar-eu. Nawr nuinoeq ghawqmanrni noeq-awr nae or coer ghawqshaq gaq-eu yawmuiq jeq janr le laer nar, nanqyuni ghae gar nae mawrlar. Nawr sarjax zif-eu teu khawf nuima nanqyuni ghae gar nae mawrlar. Teumirnae, nawr Sanqpaq Yeqsur lof-aer durlar mawf mir-a aernar, haeq heu hmq mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, nanqyuni ghae-eu Sanqpaq, arlawq, yawzeu bawlar paq-aer, noeqpoeq noeqmuiq paq-aer, uqduq tanq paq-aer geur-eu. Teumirnae, haeq aqduimaf tiqkawv lof-aer dzawgeuf kar-eu arlawq de. Ardov deuq khawf nanqyuni ghae-eu ardov, aqnyir deuq khawf nanqyuni ghae-eu aqnyir, aqma nar khawf nanqyuni ghae-eu aqma. Irnov ir ma, nanqyuni ghae-eu laer aer nga laer-aq, byaev nyoeq ni ghae gar aer mae laq? Ghaq baq gar aer mae laq? Nanqyuni ghae-eu aer-eu teu-aq, baoq hawr-eu ghaq-anr dzoeqdzaq mrnya gar anr-a aer-a laer irnov haw-ir ma arlawq de. Teumirnae, iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer nuima nanqyuni ghae-eu garkawv dzaw-ir ma arlawq. Pirlirpiv deuvma 4 deuvzaq 5 tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, nawmaf tiq ghaq tirghaq nuima nanqyuni taq-eu nga laer, tsawrhaq dawqtawvluf siqnya ni daef-awq. Nanqyuni ghae nga, สุภาพเรียบร้อย arlawq. Khoerjeq mirnan huqnan aqma ngaq-anr โรงแรม tiqgar paw sheuq-awr nae bi yaf-ir naeqlaf, Le Méridien laer kur-a arlawq. Khoergar, arlawq, khoergar jawr-ur โรงแรม huiq gar nae-aq, nar tsawrhaq gar mr-eu deuq lawr, aryar yar ghaq, nar aqyawf ghaq aqyawf de, aqyawf ghaq aqyawf uqduq tanqlar-eu, aqyawfmaf kharjanr yawqjeq navluf yurtaq tawq-awr nae nawr can tsaevlef nar, สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ laer aer ma. Yapyawr yayav jawr-eu deuq, kharngeur jeq mrmr jawr-eu khoerdeuq naqler-awr nae nar, ngaq-anr yaerdawq khawqnymr heulof ghae lar laer ghae nga laer mawrle-a le. Haleluya! Arlawq, khoerjeq maqngeur nar dzawgeuf kar-eu arlawq. Aqkar nar อบรมประจำเดือน เดือนหน้า nar, aqbur deuq aqjox aer-a laer, สวัสดีค่ะ aqli deuq lawr, สวัสดีครับ laer arlawq nanqyuni ghae-eu, heudeuq lawnmr-aq nuima nanqyuni taq-eu nga laer bi haw lawr. Aqmeq. Haeqsher Miqyaer-euq zaq maqngeur-eu de, khoergar jawr-eu deuq arlawq khoer jawrduq jawrzar muiq gar nae-aq, arlawq lavsav muiq taq gar nae-aq, aerkhawf jawrduq jawrzar muiq-eu taef maqngeur-eu, khoergar haw-eu yapyawr yav-eu tiq ghaq-anr nae, hawqnyoer ciqnaeq-eu tiq ghaq-anr nae, aqyawfmaf nanqyuni hageuf-eu arlawq, yawmuiq paq-aer haw naeqlaf-eu, cawqcawq naeqlaf-eu khoer poeq gar nae-aq, arlawq, teumirnae ngaq-euq cawqsaqlaq lor bank, arlawq, pastor bank, teugar le nar, mqtav mirkhanq-anr le gha dur nya laer. Arlawq, teumirnae aqkar nar, aqcawq yaerdawq khawqnymr urlar ngae, mqtav mirkhanq-anr le gha dur nya laer bi aer lawq. Aqmeq. Teumirnae nanqyuni ghae-awr nae ghoer yamr nga laer aer sher. Nanqyuni ghoer yamr nga. Aqmeq. De, maqngeur nar nawr, ngar kaqsawq dzaqduq nyiq gar ir le. Nyiq gar ir-eu khoer, tiqgar-aq, teunav nav maqkuir-a. Aerkhawf khoer, kaqsawq anq-eu khoer paeqzaq hawr-eu aqyawf nae bimr-eu paeqzaq zawr hageuf lar. Hawr iqnan khawf oe nga lawr, lar lar lar, iqnan zawr janr kuir taq le. Teunav nav maqkuir ya. Aerkhawf khoergar ir nar ghoer mr naeqlaf mirnae, khoergar ir paq-aer ghae nya aer ma, aqdui-anr siqnya lof janr naeqlaf mirnae. Nar aerkhawf tiqgar ma zawr kuir-a. Zawr kuir gar nae arlawq, jeqgeuf le, ghoer maqmr naeqlaf le. Arlawq nar khoer toeq toeq tav tav khoerjeq aqyawf ha yawkaq jir toeq toeq tav tav-aer-euq, arlawq nanqyuni ghae-eu, nuima nanqyu nae ghae-eu dawrnaq-aer jav nar beu toeq toeq tav tav-aer, povpov pawpav-aer, povpov pawpav-aer arlawq toeq toeq tav tav-aer gur-eu lawr. Arcuiv tersaqlaq awq nae arlawq, maqngeur nar teu khoerjeq lawr, aqcawq ngaeqkhav lar nar ngaeqkhav lar nya le lawr, nawr ngaeqkhav lar ngar khawf ngaeqkhav nya ma. Aerkhawf aqcawq ngaeqkhav lar nar ngar ngaeq-awr nae laer yajanr nga. Aqmeq. Arcuiv yadzaw-eu jeq pyeuf nga nar teumirnae-euq, aqdui Miqyaer-euq zaq Yeqsur Kali lof-aer yaqdur-a de. Kalizaq laer aernar yawzaq zaq-aer ghae Kali, Yeqsur Kali-aq nanqyuni ghae-eu Miqyaer pyeuf-a. Yeqsur Kali-aq aer sher, nanqyu ghae-eu Miqyaer pyeuf-a. De, khoerjeq nuima nanqyuni ghae-eu aer-eu teu lawr paqlav dawq nar strength under control laer, aqjeq laer mawf nga aernar, กำลังที่อยู่ภายใต้การควบคุม de, ความสุภาพอ่อนโยน aer ma, nuinanq nuiyu aer-eu teu-aq, strength under control aer ma, ghaq-anr gar nae aqjeq nga, ghaq-anr dzoeqdzaq mrnya-eu, ghaq-anr yaeftaeq nya-eu, maqtsawq pav lar-eu, arlawq, maqsiq tsawq pav lar-eu nar, tsofdae-eu khoer lawr, tsofdae-eu miqdzaq hawr-eu haeq gar ไฟฟ้า teu durler-a de. Aerkhawf haeq heugar miqdzaq heu-aq, lav yan taq nga. Dzoeqdzaq mr-awr nae arcav naeq-aer bilar nga. Heugeuf-eu hawr-eu tsof aqgeu hmq geuf. Tsof maqgeuf-a lawq, heu hmq geuf ma. Nar ghawqmya ghaq miqdzaq-anr gar nae, haeq heulof miqdzaq heulof-aer arzaza-aer lar-eu maqngeur-eu, tsawq pav lar nar teu geuf le laq? Teu taqgeuf, teu maqgeuf arlawq. Teumirnae nar nanqyu ghae-eu aernar, nuima nanqyu ghae-eu aernar, confidence which is properly placed, ความมั่นใจที่ถูกวางไว้ถูกที่ yawduq baw paq-aer ghae-eu jeq-anr yawduq baw-eu aermawf-eu-aq, nuima taqtsaq-eu de. Ngar zifdan ni ghae-eu, ngar nuikhanr shir-eu, ngar laqkhaq caer-eu khoer-aq, yawqha-anr yawqha dawqpae taq-awr nae maqngeur. Miqyaer-anr dawqpae taq-awr, Miqyaer-anr ghoe ma laer, ngaq-euq ghaq Miqyaer-anr nae oe mae, ngaq-euq baoq Miqyaer nae oe mae, ngar nuima huiqduq, ngar nuima zifduq Miqyaer mae laer nuima taqtsaq nya-eu garkhawf aermawf-eu mae. De teumirnae, nuima nanqyuni ghae-eu aer-eu-aq, nanqyuni ghae-eu aer-eu-aq, byaevnyoeqni ghae-eu gar, ไม่ใช่ความอ่อนแอ de irnur haw-ir ma. Nuima nanqyuni ghae-eu aer-eu-aq, dzoeqdzaq mrnya gar-a. Yawqha-euq ghaq-anr dzoeqdzaq mrnya gar. Teumirnae, haeq heu nga, nuima nanqyuni ghae-eu heu-aq, aqyawf yawf dovlar-eu jeq maqngeur nga. Yadzaw tiqjeq pyeuf nga. Miqdzaq yajiv dov yalaejae-awr nae arlawr lawr-aer ya anrlar-eu tiqjeq pyeuf nga arlawq. Daqbir Gawrliryaq-anr deuv-ir ngae arlawq. Daqbir aqjeq-a, nuinanq nuiyu anr mae. Arlawq, aqyawf nuinanq nuiyu anr-eu khawfni ghaq maqbaq. Daqbir Gawrliryaq-anr aqjeq laer aernaeq-a. Khoerjeq 1 Saqmeuqlav deuvma 17 deuvzaq 45-anr Daqbir aer-eu tiq nyiq smr, ganq ganqzaq ganqma baf-awr micaer shaf-eu lafkhoer ngaq-anr deuvlar-eu laer nawr lar-euq nga. Aerkhawf, ngar Irsaqleqlav-eu guirmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Baoq huiq-eu Ya'we Miqyaer-euq tsawrmyanr-euq uqmov nawq-anr guir deuvle-eu ma. Aqyawf aqjeq nga, yawduq baw-eu lawr, ความมั่นใจนั้นไม่ได้มั่นใจในตัวเอง ไม่ได้มั่นใจในตัวเอง แต่มั่นใจในพระเจ้า arlawq, aqyawf Miqyaer-euq ghaq-anr khoer hawr nae deuv-ir-euq mae. Arlawq, teumirnae heugar yawluiv luiv ya aer nar, de, nuinanq nuiyu anr-eu aer ghaq, ghaq byaev byaev gar, ghaq baq gar aermawf maqngeur, ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่เป็นการควบคุม ความสามารถในการควบคุมพลัง อำนาจ และกำลังได้ arlawq de. Teumirnae, par aernaeq nya, aernaeq nya de, guv-eu jeq-aq nuinanq nuiyu maqngeur-a laer aer sher. Shafdawr-eu teu nuinanq nuiyu mae laq? Shafdawr-eu teu nuinanq nuiyu mae laq? Shafdawr-eu hawr guv-eu jeq teu-aq nuinanq nuiyu maqngeur-a de. Tiqdzer dzaq-aer nar nuinanq nuiyu maqngeur-eu, yawqha yawqha dawqpae taq-eu jeq pyeuf-eu mirnae, nuima huiq-eu tiqjeq pyeuf-a. Ngar yawqha yawqha ghoe-awr nae maqmr nya-eu mirnae, shafdawr guv-ir nga. Mrnya nar, haeq khoer mae, ngar arnav nya nga laer khanqsaer yaeflar-eu laer ghae-eu. Teumirnae, nuima huiq-eu hawr-eu guv-eu shafdawr-eu dawqpae tiqgar taqtaq-a de. Aerkhawf nuinanq nuiyu teu-aq, aqdui nuima zifdan ni ghae khoer Miqyaer-anr dawqpae taq gar aer ma nae. Hae, 2 Tirmorseq deuvma 1 deuvzaq 7 tiqkawv lof-aer tiqnyiq smr, Miqyaer aqdui-anr guv-eu nuima saflar biflaf-euq maqngeur-a. Aerkhawf, baoq anr-eu gaq-eu hawr-eu yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu nuima saflar biflaf-euq mae. De, guv-eu nuima teu-aq Miqyaer nuima tsaq-eu jeq maqngeur-a. Guv-eu teu-aq nuinanq nuiyu maqngeur-a. Guv-eu teu-aq jaqmyawf tiqjeq pyeuf-a. Shafdawr-eu teu khawf jaqmyawf tiqjeq pyeuf-a. Guv-eu jeq-anr taqjan, guv-eu jaqmyawf-anr taqjan, shafdawr-eu jaqmyawf-anr taqjan. Guv-eu jeq-anr deuv ghaq-awq, shafdawr-eu jeq-anr ghaqler-awq. Guv-eu jeq teu-aq Miqyaer nae oe-euq maqngeur-a, Miqyaer nae bifnaeq laf-euq maqngeur-a. Arlawq, Miqyaer aqdui-anr bifnaeq laf-euq nuima saflar nuima aqjeq nga aernar, baoq anr-eu nuima, gaq-eu nuima, hawr-eu yawqha nuima-anr ghaqler-eu nuima. Aqdui yawqghaq navluf nan-anr nae haeq heu smr pyawq-anr guirdeuv yadeuv-a. Aqsur surghaq-anr, naef saqdaq-anr, aqcawq-anr, hawr-eu yawqha yawqha, haeq heugar smr pyawq-anr luf guirdeuv deuv nya deuv ghaq nyani Miqyaer aqdui-anr mawqtawf dur bifnaeq laf mae de. Naef saqdaq-anr deuv ghaq-eu baoq, aqcawq-anr deuv ghaq-eu gaq-eu jeq, khaq-awr khaq ghaq-eu maqngeur, caer-awr caer ghaq-eu maqngeur, gaq-awr gaq ghaq-eu, gaq-awr gaq ghaq-eu aqgar nae mawrlar aernar haeq heu mae, nuima nanqyuni ghae gar nae. Nar, yawqha yawqha deuv ghaq-eu, yawqha yawqha aqjox ghaqler nya la aernar, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu aqkar jawr-anr teu garkawv tafler-awr nae paraer lanqma arlawq de. Panmaeq deuvma 21 deuvzaq 8 tiqkawv lof-aer tiqnyiq smr, guvcoer-eu maqjan-eu nuidav davlar paq-aer ghae-eu jeq mr-eu, tsawrhaq saef-eu maqtsaq maqdawr-eu lafkhoer khaqmiq sheu-eu, nyirpaq shavma pyeuf-eu, tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu hawr-eu, jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq dawqtawvluf, heulof-aer ghae-eu tsawrhaq-anr of-eu jawrduq-aq, miqdzar dzarshuir dofluf-eu miqdzaq lan lafkhoer, yawqha-anr of-eu tsanr-anr yawqha yadaq taef-a. Khoer-aq, nyiq pov tiqpov shir-euq jeq pyeuf-eu mae. Haeqsher nawmaf-anr maqzanq ler nya laf? Guv-eu jeq teu-aq nuinanq nuiyu maqngeur-a. Guv-eu jeq teu-aq iqbax nga. Guv-eu jeq haeq teu maqjan-eu deuq naeq-aer, nuidav davlar paq-aer ghae-eu jeq naeq-aer, jaqmyawf myawf-eu naeq-aer, tsawrhaq saef-eu naeq-aer, maqtsaq maqdawr-eu lafkhoer khaqmiq sheu-eu deuq naeq-aer, nyirpaq shavma-anr maqmuiq-eu uqduq tanqpanq aqma mawrkawr uqduq tanq-eu deuq naeq-aer dawv-anr taq nga de. Teumirnae, guv-eu jeq heu-aq nuinanq nuiyu maqngeur-a. Miqyaer nae oe-euq maqngeur-a. Mirtsaq-anr nae lar, shiqshaq jir-anr nae lar, naef saqdaq-anr nae lar. Arsaq saq-ir ngae-aq, guv-eu tsawrhaq-euq arsaq saqduq shiqbuir lanma laer. Aqkaq dawqdaq, maqdziq-eu manqpaq doer-awr maqdzaw-euq zaq shaq-a laer aertaq. De, maqdziq-eu, maqdziq yan-eu, maqdziq dzaw-euq manqpaq, ghaq anr gar dur gar nae, ghaqkhav gar dur gar nae, caevkawv nya gar nae, aerkhawf maqmuiq-a. Maqbi dziq nar, maqtawq-eu nar, gardanr maqzmq tsoeq-eu nar, maqdzaw-euq zaq khawf shaq-a, arlawq, shaq-a, arlawq, maqdzaw-eu jeq. Teumirnae ngar narhaq nya. Yarsaq-euq manq hawr-eu cu yan-euq mawq manq, manq aqgeu mawr ghaq anr dzaeq-a. Yarsaq-eu manq, yarsaq-eu manq maqdziq dzaw-eu manq laf. Hae teu jaqmyawf mae de. Maqngeur, maqngeur nar maqtawq haw-eu maqdziq dzaw-eu manq aqjeq tiq hmq tawq haw-aq khoer, ghaq anr nga laer mawr haw ma laf. Maqya mawr-a. Aerkhawf haegar dziq dzaw-euq dziq yan-euq lav yan-euq manq teu mae. Teu aer ma. Nuinanq nuiyu aer-aq, nuima nanqyuni ghae-eu aer-aq, aqdui-euq ghaq-anr lav yan-euq gar, aqdui-euq yawnya lav yan-euq gar, aqdui nuima taq-eu heu lav yan-euq gar. Teumirnae, de khoerjeq aqdui jir ya yan lar nga. Aqdui maqdzaw-eu zaq aer-eu-aq, maqdzaw-eu zaq nar shaq-eu mirnae, dzaw-eu aer-eu teu-aq, nuinanq nuiyu, nuima nanqyuni ghae-eu heu ya dzaw nga. Arlawq, ya laejae nga. Artiv ya gor lar nga. Arlawq, Sanqpaq Yeqsur nuima taq-eu lof-aer taq-awq laer, Pirlirpiv deuvma 2 deuvzaq 5-anr nae heugar lafov paw aertaq nar, aqyawf aqjox-aer nuima nanqyuni ghae-awr nae, mawrner kuv-anr daefle-awr, arsaq saqlar ngae khawf darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-eu khoer-aq, aqyawf ghaq maqanr mirnae-aq laq? Aqyawf tiqjeq maqjanr nya mirnae-aq laq? Maqngeur-a de. Aqyawf ghaq anr lawr khawfni, aqyawf ghaq-anr nyaeftaeq-awr nae Miqyaer nuima tsaq-eu jeq bipyeuf lar bibyan lar-a laq. Maqtaeq deuvma 11 deuvzaq 28-anr nae 30 keuvni tiqkawv lof geufma tiq nyiq smr. Khabae yawkan pi-awr ghaqdoer doer-eu tsawrhaq yawqghaq navluf ngar jawrgar lar-awq. Ngar nawmaf-anr ghaqnaq binaq ma. Ngar nuima nanqyuni ghae-awr nuinanq nuiyu anr-eu ma. Nawmaf ngaq-euq khavbaf baf-awr ngaq-anr dzawgeuf-awq. Khoerlof-aer dzawgeuf nar, nawmaf-euq nuima ghaqdoer dankhar za taef-a. Aqjeq mirnae aernar, ngaq-euq khavbaf gardanr tsoeq-awr, ngaq-euq khavbaev-aq yawpyar ma. Yaerbof lafkhoer aertaq gar nae, nuinanq nuiyu anr-a laer nyiq ghaq-anr aertaq. Tiq ghaq Morseq, nyiq ghaq tiq ghaq Sanqpaq Yeqsur. Nar, teu nyiq ghaq ghaq byaev byaev mae laq? Byaev nyiq ni ghae mae laq? เป็นคนอ่อนแอไหม Maqngeur-a. Ghaqkhav dzaeqdzaeq-eu nyiq ghaq parpyeuf-a siq. Iqnan mirkhanq doeni guirmaf-anr dzoeqdzaq mr-eu de, Morseq nae dzawgeuf-aq. Morseq-aq, Kalizaq taef-aer maqngeur-eu, Irsaqleqlav zanr, Yurdav zanr khawf, Muslim zanr khawf, zawr noeqpoeq-a, zawr jaceuq-a, zawr taqhuiq-a. Nar, haeq, Morseq khoerngae zir-aq, mirtsaq khoertav nae nuinanq nuiyu khar anr dzaeqdzaeq ghae mae laer taq. Nar, aerkhawf Sanqpaq Yeqsur daefle-euq nar, Morseq Sanqpaq Yeqsur-anr maqgeu-a. Nar, Morseq khoer ardanqbae ngae nae nuima nanqyuni ghae-eu mae laq? Maqngeur-a. Nuima nanqyu ghae-eu gar nae dawrnaq-aer jav nar aqjeq tsaq? Nuima paer-eu, tsawq puq lar-eu, tsawq pav lar-eu, gur lar-eu, dar lar-eu khoer lawr. Noeqtaq nya ma laq? Morseq ardanqbae ngae-aq, aqyawf 40 khof khawvlar ngae aqyawf ghaq-anr ghoe-awr nae sheuqghae lar ma laer noeq ngae tiqjawr, aqyawf nuima paer-awr nae Irjirtuv tsawrhaq diqsaef maqnga laf? Noeqtaq nya ma. Khoermirnae, bawrtsanq bawrdanr ya caev byov-aq. Nar, Miqyaer nae kur-awr nae zmq-awr nae, Irsaqleqlav tsawrhaq sheuq-eu le dov-awr nae-euq, aqyawf zanrdawq khofdawq tserdawq yurlaf ler maeq laq? Gawqjawq uqduq. Nar, zafkale ngae-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq tanqpanq maqmawr kawr janr-awr nae uqduq tanqluf gar aqjeq janr-aq, nuima paer lar-awr nae zanrdawq khofdawq khaqlo terbyaf khoer dzaeqpaf ghae-awr nae, nar khoertaef-aer maqngeur-eu, aqyawf ircuf khaqlo-anr nae dovle ni dawq ngaeq laer aer-eu khoer, nuima paer-awr nae pawv pawv-aer diq ghae mirnae-euq, Miqyaer aer-eu lof maqmr byan mirnae, nuima, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr nuima paer-eu lafkhoer heulof mr-euq mirnae, aqyawf sarjax-euq mirtsaq Kaqnaq mirtsaq-anr maqya urler-aq de. Teumirnae, Morseq nuima paer-eu tsawqpuq tsawqpav lar-eu khoer yawmyaq nga. Aerlawr khawfni-aq, arsaq saqlar ngae-aq, aqyawf jir dzawgeuf-eu jeq nga arlawq. Teu-aq maqmeuq nga, teu-aq maqtsaq nga. Arsaq saqlar ngae-aq, aqyawf nuinanq nuiyu anrlar-awr nae dzoeqdzaq mrnya lar mae arlawq. Nar, hae Sanqpaq Yeqsur, Sanqpaq Yeqsur-aq, euq muiq-eu shaevdzeuf, poeq-eu shaevdzeuf, huiqdzaeq dzaeq-eu shaevdzeuf aqjeq la laer aqcawq Martin Luther narhaq nga. Yeqsur-euq shaevdzeuf, คุณธรรมสูงสุดของพระเยซูคริสต์คืออะไร Yeqsur-euq muiq-eu shaevdzeuf, muiqdzaeq dzaeq-eu shaevdzeuf aqjeq la. Nar aqyawf aerkhof naeq-eu, tiq, nuinanq nuiyu taq-eu, nyiq, nuinanq nuiyu taq-eu, smr, aqjeq tsaq, nuinanq nuiyu taq-eu. Teumirnae Morseq เป็นสุภาพบุรุษ gentleman, nuima nanqyuni ghae-eu aqda tiq ghaq pyeuf mae. Nar Sanqpaq Yeqsur nanqyuni ghae-eu Sanqpaq, nanqyuni ghae-eu Miqyaer pyeuf mae. Hae aqyawf aer-eu, ngar nuima nanqyuni ghae-awr nuinanq nuiyu anr-eu ma. Nuinanq nuiyu nar, haeq heugar lafkhoer paw nae, nar, nuima nanqyuni ghae-eu aer-eu teu-aq, lafnyir paw nanqyuni ghae-eu teu lawr, nuima-anr nae yadov lar laer aqdir aernar, nuima laer maqanr khawf nanqyuni ghae-eu laer aer taef khawf geufnya tsaeq. Aerkhawf lafnyir paw nanqyuni ghae-awr nae, lafkhoer paw khaqlo lof-aer puiq-awr muir-eu nuima anr nar, haeq khoer maqtsaq jaqmyawf pyeuf-a. Nanqyuni ghae-eu teu ความสุภาพอ่อนโยนต้องออกมาจากภายใน ไม่ใช่เสแสร้ง แกล้งทำเป็นอ่อนโยน แต่ต้องออกมาจากภายใน Teumirnae nuima nanqyuni ghae-eu heu-aq, nuinanq nuiyu teu-aq, arlawq lafkhoer nae lafnyir yabi dovle-a. Arlawq teumirnae Morseq hawr-eu Sanqpaq Yeqsur-aq ไม่ใช่เป็นคนอ่อนแอ ghaq byaev byaev-eu tsawrhaq maqnga. Aerkhawf aqyawfnyaf nyiq ghaq luf nuinanq nuiyu anr-eu mirnae dzoeqdzaq za-euq laer aernya arlawq. Haeq nymq-mr haw ma, nuima huiq-eu nuinanq nuiyu jaqmyawf hawr-eu aqdir nuinanq nuiyu aqjox ghae la laer. Nuima huiq-eu-aq, yawqha-anr taef-aer dawqpae taq-awr noeq-awr ngaeq-eu hawr-eu mr-eu mae. Arlawq de, nuima huiq-eu. Teumirnae uqshoe aer ma nga, nuinyir nyir-eu khawf, shafdawr-eu khawf, guv-eu khawf, yawqhar yawqha dawqpae taq-awr nae, ngar maqjanr nya nya, ngar maqghaqler nya, ngar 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 laer taef-aer mirnae, haeq khoermirnae, nuinyir nyir-eu teu khawfni-euq nuima huiq-eu tiqjeq pyeuf-a de. Teumirnae, khoerjeq lawr, teumirnae nuima huiq nar nuinanq nuiyu maqanr nya. Tsawqpae lar-awr tsawqpav lar-awr nae, yawkawr-aer yarkhaq dar-eu maqngeur nar, yawkawr-aer guv-awr nae lavguv-awr nae biguv ir-eu khoerjeq-aer pyawq-a. Maqngeur nar, shafdawr-awr nae tiqjeq maqngaeq peuq, guv-awr nae yanpaw-awr nae caevbyov laer taef-aer pyawq. Haeq khoer khawfni-eu de, nar tiqdzer dzaq-anr ya aer nar khoer-aq, nuinanq nuiyu jaqmyawf laer khawf aer nya nga. Yawqha tiqjeq maqjanr ni aqcawq-anr taef-aer taqjir-eu de. Teumirnae nuima huiq-eu laer maqaer nar, haeq khoer shafdawr-eu hawr guv-eu teu aqjeq nga. Nuinanq nuiyu jaqmyawf, nuinanq nuiyu jaqmyawf-aq nuinanq nuiyu maqngeur-a de. Nuinanq nuiyu aqdir nuinanq nuiyu nar aqjox la aernar, yawqha Kali-euq lafkhoer aqsurghaq le laer siqnya-awr zifdan ni ghae-eu mae. Zifdan ni ghae-eu mae. Arlawq, Yeqsur aqdui-anr nuinanq nuiyu anr-eu tsawrhaq aqjox ghae la laer daefmaeq daefmawr naeqlaf-euq mae. Arlawq de, nuima nanqyuni ghae-eu aqjox-aer muiq-eu la? การดำเนินชีวิตที่สุภาพอ่อนโยนนั้นดีอย่างไร Ngar sharnoeq le, nuima nanqyuni ghae nuinanq nuiyu teu aqjeq-anr dur la, aqjeq-anr ciqcaev nmr ghaq la laer noeqmawr ngae teu aqjeq nga. Saqlaq hmq, arlawq, saqlaq hmq teu aqjox ghae nga aernar, yawpyur nga, yawpyur yawba teu-aq yawshawr toeqmaeq maqnae de, nuinanq nuiyu teu jir yawshawr yashawr-a. Nar, saqlaq hmq nyiq yaw tiq yaw nga laer mar-iq, yawpyar, arlawq, kantuiv ni maqghae-a, arlawq, kantuiv ni aqmyan ghae-ir-a nar, ircuf-anr dawqpuf ngae khoerngae lawnmr-aq kantuiv ni ghae-ir-a. Aqdui-euq nuima heujir-euq Miqyaer naeq-aer cawqcawq nar, kuirlaf zaqkhav geuflar-eu dawqmaer yawpyar lawr. Saqlaq hmq lof-aer yawshawr taef-aer maqngeur, dawqmaer yawpyar maqnae kuirlaf zaqkhav geuf. Nar, yawpyur yawpyar taef-aer maqngeur, yawhmq nga. Yawhmq aqjox-eu gar aer laf? Yawhmq nar beu, saqlaq hmq teu aqjeq jeq janr pyeuf nya? Arcav khawf janr pyeuf nya. Maeqtsoeq, paerkhanq, lafdui, saqpar aqjeq khawf janr pyeuf nya mae. Teumirnae aqdui jir nuima yawhmq nar lawr, Miqyaer nae bizmq nar, Miqyaer aqjeq janr pyeuf mawf le laer aqyawf nae bi janr pyeuf nar haeq teu mae. Aqdui-euq daefzir gardanr tsoeq-eu arlawq. Teumirnae haeq gar jawr yawqghaq navluf saqlaq, saqlaqma bigeuf le. Iqnan nae nar, Yeqsur tsawrmyanr uqmov aqbur deuq saqlaqma geuf, aqli deuq saqlaq bigeuf le. Aqjox aermawf nga aernar, yawpyur pyur, yawshawr shawr, yawpyar pyar, yawhmq hmq Miqyaer nae bizmq. Aqmeq. De teumirnae saqlaq hmq-anr dzawgeuf kar-eu nar, aqjox-aer gardanr tsoeq la, aqjox-aer muiqla laer aernar de, nuipaer miqdzaq lavbyav-eu mae aersheq. De, khoerjeq lawr, nanqyuni ghae-eu teu-aq nuipaer miqdzaq lavnyaw laer nanqyuni nae janrnaeq nar beu, khoer paer khoer arcuiv cuiv bif-ir nga teu arlawq. Laer gur gar laer gur naeq nar, or, tsawqpav lar nga khoer arlawq baqpur maeqsiq or lar mir-a laq. Teumirnae nanqyuni janrnaeq-eu teu-aq, nuima paer-eu, nuipaer miqdzaq lavmyav-eu, nuipaer miqdzaq lavmyav-eu mae aersheq. De, maqsiq nawr nuipaer miqdzaq lavmyav-eu tsawrhaq pyeufle laq, maqngeur nar nuipaer miqdzaq lavnyaev-eu tsawrhaq pyeufle laq. De, nuipaer miqdzaq lavnyaev-eu maqngeur-eu, nuipaer miqdzaq lavmyav-eu tsawrhaq pyeuf-awq. Aqmeq. De, gurkhav lef gar yawnan nan laer arzar zar-aer ngae taef-a. Khoerjeq kaqsawq anq gar yawkuir-a heugar nar, ngaeq hu oer-eu khoerdeuq, or ไม่สุภาพ dawq maqmuiq jeq ngae, khoerghaq jir yawshuif jeq-a le. Nar laer bi ga ka ghae, janr tsaq janr ler ni maqsiq-a le nar gurnaeq-a. Nar, ghawqshaq gaqsaef nya nar, nar ngar le-awr nae aernaeq le, ไม่เป็นไร เพิ่งมาฝึก เพิ่งมาใหม่ yawshuif le laq, mr dzaw dzaw taef le laq laer, nar aqyawf jir shafdawr khawf shafdawr guv khawf guv hawcaw lar-awr nae, bya lar, nawr gar yaerdawq khawqnymr aer gar jawr-eu khoerghaq ma laq laer, ngeur ma laer nae, or, Miqyaer guiqlanq caqceuq ma khoerpov-aq laer, nanqyuni janrnaeq mirnae lawq. Ngar jir khoerghaq lof-aer paer paer laer toeqtoeq-aer maeqnaeq lawnmr-aq, yaerdawq khawqnymr myavpyawq cawv bof-a lawq. Arlawq siq-a ngae, ngeur ma ngeur ma laer aernaeq ma. Khoerngae lawnmr-aq พระเอก arcuiv yageuf mirnae nuikhanr nya maqsiq yawqgar yawq maqnoeq sar dur-aer aer ปล่อยไก่ไว้ aer ma. Nuinaq nuiyu maqanr ni nuima nanqyuni maqghae ni janr taq-eu jav-eu paq laer yurkhof laf-ir nya lawr. Arlawq aerkhawf khoerpov lawnmr-aq, ghawqshaq nar aqyawf jir byalar mae de. Guiqlanq maqdov laer aernaeq laf, aqyawf jir iqnan jir haw haw jawr lawq maqsiq arlawq. Aqjox gardanr tsoeq la, aqjox muiq la aernar nyiq jeq tiqjeq-aq, yaler paq-aer ghae-eu dm ghaq dm lmr mae. Nuinanq nuiyu-aq aer sher. Nanqyuni ghae-eu jeq-aq, yaler paq-aer ghae-eu dm ghaq dm lmr mae. Nanrma hawmanr hawma laq, maeqtsoeq-aq dm car taq-awr nae can gar nae-euq, aqyawf noeq-eu, aqyawf ngaeq-eu, aqyawf mr-eu khoer-aq, awrkar kar naeq paq ghae-eu. Arlawq, yaler paq-aer maqghae-eu lawr, maqyaler paq ghae-eu. De ngar aernaeq nya, maeqtsoeq dm muiq-eu navmaqtser, nawr nanqyuni ghae-eu teu-aq, yaler paq ghae gar nae, yaler paq ghae gar nae. Haeq heugar โรงแรม Le Méridien aer ma heugar, aer ma, heugar yapyawr yav-eu tsawrhaq de, คนทำครัว kharngeur-eu jeq aqyawfmaf yaler paq ghae gar nae, aqyawfmaf nanqyuni yaghae-a, nanqyuni yamr-a, nanqyuni dawqcawq yapuq-a laer aqyawfmaf dzaw taq-awr nae mr-eu mirnae, aer ma maeqtsoeq dm maq beugar. Aerkhawf tiqjeq siqlar, aqyawfmaf yawqghaq navluf nanqyuni ghae-eu heu dmluf nga. Smr jeq tiqjeq aqjox gardanr tsoeq la aernar, tiq nyiq smr, ghoe-awr gaq-eu bisiq bimawr-eu jeq pyeuf-eu mae. De nawr gaq ma, hageuf ma, nuikhanr shir ma, laqkhaq caer ma, nawq-anr nuima maqpaer, nawq-anr nuima maqcawv laer bisiq bimawr-eu jeq pyeuf nga arlawq. Oeq jeq tiqjeq, yawzeu bawlar paq-aer ghae-eu poeq-eu sarkir mae. Uqsoer aer-eu lof-aer, arlawq aqdui Kalizaq ma laer aerkhawf toeqtoeq tavtav-aer, povpov pavpav-aer, gurgur-aer, cae cae-aer ghae nar haeq teu-aq, or, Miqyaer-euq myavpyawq narmaer maqjav. Arlawq, Miqyaer-euq tsawrmyanr cawv nga lawr. Ngaq jeq tiqjeq, huiqdzaeq dzaeq-eu Yeqsur Kali-euq shaevdzeuf mae. Arlawq de, nuinanq nuiyu taq-eu nuima nanqyuni, nanqyuni ghae-eu teu-aq, เป็นคุณลักษณะที่สูงสุด คุณธรรมสูงสุดของพระเยซูคริสต์ Teumirnae aqdui jir Kalizaq ma laer aernar haeq hmq ya anrlar mae de. Khoerjeq dzeurlaf ngaejawr-anr Aqbawr lawqkeuv, Aqbawrkaf nar lawqkeuv arlawq, กำนันแหนบทอง za-eu khoer-aq, Kalizaq geuflar nya laer haeq laer povlav parlar-eu maqla, nuinanq nuiyu anrlar-eu teu mae siqlar-eu de. Pu tiq pu Kalizaq geuflar, ผู้ใหญ่บ้าน lawr, Kalizaq geuflar maqgeuflar ngae-aq, ngar ngar laer taef-aer dawqpae taq-eu. Aerkhawf Kalizaq geuflar nar haeq heu tiqjeq mawrlar mae. Nuinanq nuiyu anrlar-awr Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae, Miqyaer sheuqghae-eu mirnae, Miqyaer cawba-eu mirnae laer dawqbaf baflar nya. Aqjeq mirnae aernar khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq shaevdzeuf za-euq mirnae de. Teumirnae heu-aq nuima nanqyuni ghae-eu aqjox-aer muiq-eu la laer aer-eu gar tiqkawv lof tiqpov pav aer ma. Tiv, nuipaer miqdzaq lavmiv-eu mae. Nyiq, yaler paq-aer ghae-eu dm ghaq dm lmr mae. Smr, ghoer-awr gaq-eu bisiq bimawr-eu jeq pyeuf-eu mae. Oe, yawzeu bawlar paq-aer ghae-eu poeq-eu sarkir mae. Ngaq, huiqdzaeq dzaeq-eu Yeqsur Kali-euq shaevdzeuf mae. Arlawq teu bi urlar kar-eu. Arlawq aqjeq mirnae nuinanq nuiyu ya anr-eu la aernar, Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 18 tiq nyiq smr, nuima huiq-eu maeqnan yawcawv-eu jeq caw-awr, janrghae-eu maeqnan daq gaq-eu jeq tae-eu mae. Nuima huiq huiq-aer janrghae janrghae-aer can aqgar ir laer ghae nga. Duqkhanq-anr gasaef ir-eu laer arlawq. Yaqkov deuvma 4 deuvzaq 6 aer-eu, nuima huiq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer lavtsoeq-awr, nuima nanqyuni taq-eu tsawrhaq-anr guiqlanq yawdzanr bif-eu mae. Arlawq, yaciv yapoer-eu mawr, aqcawq naeq-aer tov cae cae-awr nae, nymr khaqboeq khoertav zaw davlef-awr, ngaq nae tov ghaq-eu beu kawv teu ler coer, khaqdzer yaw ghae laf-awr nae, yaciv khoermawr baf-awr nae canshaw. De, aqgeu ngae maqkaq, nawr nuima huiq ngae hae, iqbax-euq khaqdzer nawq-anr bafdzaq lar-eu laer ghae mae. Naef saqdaq-eu khaqdzer, shiqshaq jir-euq khaqdzer, mirtsaq-euq khaqdzer. De teumirnae nuima nanqyuni ghae-awr nae, nymr khaqboeq-anr tov lof-aer maqjanr ghae lawnmr-aq, maqya bi bafdzaq-a lawq. 1 Beqtuvluv deuvma 5 deuvzaq 6 tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, Miqyaer-euq baoq huiq-eu aqlaf-euq uqmov, nawmaf nuinanq nuiyu anr-awq. Aryamq tsaqlar ngae, aqyawf nawmaf-anr ciqgor naeqlaf taef-a. Arlawq, de, nuinanq nuiyu anr-eu aer-eu teu-aq, aqjeq-a laer, nuima taq-eu taqtsaq-eu, arlawq, ngar Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq le, Yeqsur Kali dm dav-eu, Yeqsur Kali-euq lafkhoer yawdaef daef ma. De, nuima nanqyuni ghae-eu daefzir, การดำเนินชีวิตที่สุภาพอ่อนโยน aqjox-aer yaghae la laer nymr pov-aq dzawgeuf ir ma de. Nuima nanqyuni ghae-eu tsawrhaq aqjox-aer ghae-eu la laer, aqjeq laer? Tiqpov siq. Teulof bi narhaq mawf-eu ma. Nuima nanqyuni ghae-eu tsawrhaq aqjox-aer ghae-eu la laer dzawgeuf ir ma arlawq. Nuima nanqyuni ghae-eu tsawrhaq aqjox-aer ghae-eu la aernar, tiq, maqgurni ghovshaw naeq-eu mae. แสดงความเข้าใจแทนการตะโกนร้องด่า arlawq. De, khoerjeq tiqghaq paq tiqjeq paq janrlaeq ngae laq, maqngeur nar noeq lof-aer maqlar ngae laq laer, arlawq, tiqghaq navnav aerma ร้านอาหาร heulof janr gar khawfni-eu gurkhav lef naeq-eu tsawrhaq jawr-a. Nar aerma, yawqha taf-aer teqdzaeq nga laer noeq-eu tsawrhaq-anr aerma, ghovshaw-awr ghawqshaq gaq-eu nuima maqanr ni gur-eu teu-aq, de, nuima huiq-eu jeq pyeuf-a. Nar teu-aq, Yeqsur Kali-euq shaevdzeuf maqngeur-a. Yeqsur Kali-euq shaevdzeuf aqjeq laer, maqgurni ghovshaw naeq-eu mae arlawq. Pirlirpiv deuvma 2 deuvzaq 4-anr nae 5-anr keuvni aer-eu, yawqha-anr taf-eu deuq-anr taef-aer taq sharnoeq. Aqcawq-anr taf-eu deuq-anr khawf sharnoeq-awq. Yeqsur Kali nuima taq-eu lof-aer nawmaf khawf taq-awq. Uqshoe aer-eu lof-aer, Yeqsur Kali-euq huiqdzaeq dzaeq-eu, gordzaeq dzaeq-eu, muiqdzaeq dzaeq-eu shaevdzeuf tiqjeq pyeuf mae laer maqngeur nar, mirkhanqzaq aqjeq-a, mirtsaqzaq aqjeq-a laer-ir nar, gur-eu teu-aq, ghaqkhav-eu ghaq anr-eu ghaq le laer bisiq mawf-eu jeq pyeuf-a. Aerkhawf ngar narhaq nya. Lo yawoer hawr-eu lo yawshuif teu aqgeu hmq arcuiv manr dzaeq-a? Tersar khav dzaeq-euq yawoer. Ngar narhaq nya. Lo yawmuiq hawr-eu lo yawcawv aqgeu lar-euq tersar cuiv khav dzaeq-a. Lo yawcawv lar, lar mya laq? Teumirnae, nawr lo yawshuif le laq, lo yawcawv le laq? Aqgeu jeq arcuiv myaq dzaeq-eu jeq nya. Arlawq, de khoerjeq teumirnae haeq heu mae. Aqcawq-anr gur-eu tsawrhaq, aqcawq cawv-eu navmaqtser yawqha jir cawvluf-eu khoermawr lar. De, nuima huiq-eu, janrghae-eu, khaqdzaeq le, khavdzaeq le laer ghae-eu teumirnae, gurkhav-eu teu-aq, Yeqsur Kali-euq shaevdzeuf maqngeur-a. Aqsurghaq-euq shaevdzeuf saq. Naef saqdaq-euq shaevdzeuf khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu laer yawcawv-eu shaevdzeuf nga arlawq. De teumirnae, yayan-a, de, 1 Beqtuvluv deuvma 3 deuvzaq 4 aer-eu, nuima nanqyuni ghae-awr nuima muiq-eu jeq anr-awq. Khoerlof-aer hawmuiq larni lavsav-eu jeq-aq, maqcawv-ir nya-eu uqtaf, Miqyaer-euq maeqshi arpoeq khavdui dui-eu mae. De, maeqtsoeq yawmuiq dm dav-eu jav nar yawmuiq taef-a. Aerkhawf, maeqtsoeq yawmuiq dm dav-eu navmaqtser, nuima nanqyuni ghae-eu heu dm dav-awq. Arlawq, janrghae-eu, poeqpoeq pawqpawf toeqtoeq tavtav-aer, gurgur-aer teuvteuv-aer dawqghof dovdov-aer khoerlof ghae maqngeur de. Teumirnae maqsiq, aqdui yawqghaq navluf heugar jawr-eu aqnyir maqjawr-eu aer ma, nawq-eu tav arkhof nyir dzaeq-eu maqjawr-eu tsawrhaq tiqghaq navnav jawrle laq? Maqjawr-a. Yawqghaq navluf, iqnan daefle-euq zaq khawfni-eu, irnov daefle laer ghae-eu ghaq-euq nav-eu maqtser arkhof khawf dzaeq-eu beu arlawq. Teumirnae aqdui yawqghaq navluf, aqdui tav arkhof nyir dzaeq-eu, aqdui tav ghaq baq dzaeq-eu tsawrhaq jawr mae. Haeq khoerdeuq-anr ghawqshaq yagaq, khoerdeuq-anr ya ghovshaw naeq-a, khoerdeuq-anr maqgur ni lawr, maqgur ni ghovshaw-eu lafkhoer nanqyuni yajanr naeq-a. Sanqpaq Yeqsur aqdui hawgeuf dzawgeuf duq pyeuf mae. Aqyawf bi anqdzaq ngae mir, Yurdav Irsaqgaqliqoq, arlawq, guirzaq sheuq-awr nae aqyawf-anr nyaeflar. Aqyawf-anr nyaeflar laer lar ngae, Sanqpaq Yeqsur siqnya. Nar siqnya-euq khoer, Yurdav-aq Yeqsur jawrgar lar-awr nae maeqsaw saw lar. Guirzaq-anr aernaeq nga, ngaq nae maeqsaw saw-eu khoerghaq mae de, ngar anqdzaq-eu laer ghae-eu, ngar pyur 30 byav yur-awr nae anqdzaq-eu khoer, khoerghaq-anr nyaef-awq laer. Nar, Sanqpaq Yeqsur siqnya maeq laf, Yurdav aqyawf-anr anqdzaq-eu laer maeqsaw saw lar laer ghae-a laer. Nawr lawnmr aqjox janrnaeq. Maqsiq, ngar lawnmr-aq lafnoer toeqtaeq-awr nae, nawr Yurdav nawr, ngaq nae smr khof dzaeqni teunav nav-aer can ngar teunav nar ghawqshaq gaqnaeq-eu nawr aqjeq janlar laer ghae nawr laer. Irsanq ni daeqnaeq-eu dur-awr lawq, darkawq jav lawnmr-aq pav gha naeq lawq maqsiq. Teumirnae, ngar Miqyaer maqpyeuf nya nga laer teugar nae siqlar. Ngar taef-aer maqngeur, nawmaf jir maqpyeuf nya-a jeq-a le. Nawq-anr puiq-awr muir-eu laer siqnya siq-a. Aerkhawf Yeqsur nanqyuni janrnaeq-aq de. Yeqsur nanqyuni aqjox janrnaeq nga aernar, Yeqsur Maqtaeq deuvma 26 deuvzaq 50 aerkhof naeq aernaeq-eu, Yurdav aernaeq-eu, Cawq-or, nawr aqjeq janrle-euq le laer janr-awq. Nawr yamr-eu jeq mr-awq. Arlawq, nanqyuni janrnaeq-aq, ghawqshaq gaq-eu lafkhoer, ghovshaw-eu lafkhoer. Arlawq, teumirnae, haeq, Sanqpaq Yeqsur aqyawf baoq maqanr maqngeur-a, ghaq maqanr maqngeur-a, ghaq anr saef le-a. Aerkhawf ghaq-anr nyaefteq nya nga. Aqyawf ghaq-anr dzoeqdzaq mrnya-awr nae, poeqpoeq pawqpawf-aer toeqtoeq tavtav-aer, tsawqpuq lar-awr tsawqpaer lar-awr, daeq-awr gur-eu teuv maqngeur-eu aqjeq-a laer, Cawq-or, nawr yamr-eu jeq mr-awq laer haeq-eu gar geuf-a. Maqgur ni ghovshaw naeq-a. Heu tiqkhaeq yawkaq naef saqdaq shiqshaq jir aqyawf-anr aqcawq aqyawf-anr zmq nmr-a laer. Nar, aqyawf noeqpov, Yurdav noeqpov noeqpawr lawnmr-aq, ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-aq aryamq bif-eu Miqyaer mae laer. Teumirnae nuima nanqyuni ghae-eu aershe, maqgur ni ghovshaw naeq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-ir ma, nuima nanqyuni ghae-eu tsawrhaq aqjox ghae la laer nyiq jeq tiqjeq-aq, maqdar ni ghawqshaq gaq-eu mae. มีใจเมตตากรุณาแทนการพิพากษา Zaqmiq aqbur-eu ghaq aqcawq aqda naeq-aer joe mirnae binyaef-awr nae Sanqpaq Yeqsur jawrgar sheuqghae lef. Yurdav-euq zanr nar, banq-anr joe nar khaqlo baf-awr nae yabi saef nga. Nar teumirnae, Paqliqsaer deuq, zanr dzoeq miqma deuq, aqbur heughaq nyaef-awr nae-euq Yeqsur jawrgar oe-awr nae bi darle nga. Aqjeq-aq, Morseq-euq zanr sanrkhof-anr janrbyan le nar khaqlo yur nae yabi saef-eu mae. Nar, khoerlof bi saef nar Yeqsur-aq ghawqshaq maqgaq nga, nanqyuni maqjanr nya-eu. Aerkhawf, tiqjeq maqjanr naeq nar, banq-anr joe khawf tiqjeq maqngeur nga laer aermawf-eu jeq par pyeuf-ir mirnae, aqjox janr, or, Yurdav tsawrhaq gaq uiqle taq-awr nae, Sanqpaq Yeqsur pyaer khof cae khof khoerlof maqghae ni, aqyawf gaq awv ghae-awr nae aqyawf lafnoer mirtsaq-anr sanqbof bof-a aertaq. Sanqbof bof maqsiq khoer bof ngae, arbaq-euq iqbax heu mae, armiq-euq iqbax heu mae, arjaq-euq iqbax heu mae, arduv-euq iqbax heu mae, argeu-euq iqbax heu mae laer bof lan maqsiq laer tiqghaq nav nar, aqjeq bof nmr maqsiq. Nar Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf ka tir duidui gar Yeqsur aernaeq-eu, tov ngeur nar nawmaf-euq lafkhoer nae iqbax maqanr-eu ghaq aqyawf ghawqmaeq bi-awq laer aernaeq. Heulof aernaeq ghaq ngae tiqjawr, arkhof ngaeq-aer khawf-eu ghaq aqcawq maeqhu nae ngaeq-aer noeqmawr hawmawr, aqcawq navmaqtser iqbax anrma laer Miqyaer-anr guv-eu jeq jeqshmr le-awr nae, tiqghaq sar tiqghaq candov dzeur-a. Nar, Sanqpaq Yeqsur zaqmiq aqbur heughaq-anr aqjeq laer aernaeq-a, Zaqmiq-or, ngar khawf nawq-anr maqdar. Aerkhawf, nawr ir-awq. Aerkhawf, iqbax taqmr ir. De, maqdar ni maeqnaeq mae. Gar dzeurlaf ngae daefcawv-eu lof-aer taq daefcawv, dzeurlaf ngae daefjawf-eu lof-aer taqpar daefcawv, daefjawf laer, zaqmiq aqbur heughaq-anr ghaq bif-awr nae, maqdar ni, yarkhaq maqdar ni ghawqshaq gaqnaeq-awr iqbax pyaeqnaeq-awr nae, maeqnaeq-awr nae bidov ir-euq mae. Gaqlaqtiv deuvma 6 deuvzaq 1-anr nae 2-eu keuvni tiqkawv lof geufma tiq nyiq smr. Tsawrhaq tiq ghaq iqbax mrluf gar yamawr nar, aqyawf muiqlar jaqlar ni, nawmaf-euq lafkhoer saflar paw ghaqkhav-eu deuq nuima nanqyuni taq-awr aqyawf-anr cawba ir-awq. Nawr khawf murjur jur-eu maeqnan maqya canghae ni yanr-awq. De, arlawq, mrbanq mrlaeq-eu tsawrhaq-anr yamawr ngae, yarkhaq dar-awr nae, teughaq yawdoer mae, taqpar geuf deuvtsaev dzae laer khoerlof maqngeur. Aqjox ghae-awr nae zakhof nya paq nga. Maqtaeq deuvma 18 lafkhoer aertaq gardzaq garkawv jav nar, aqyuif aqnyir zakhof ni gharduq nyiq ghaq yawkaq taef ngaeqcawq. Maqngeur nar, nyiq ghaq yawkaq ngaeqcawq ngae maqtsaq ler nya nar tsawrkaq jawr, tsawrkaq tiq ghaq taef maqgeuf nya nar heumyav ghaq jawr, nar baqmaf maqmur ghae-awr khar ghaenya-eu lof-aer zakhof ni ghawqshaq gaq-eu lafkhoer cawba naeq-awq laer aertaq arlawq. Lormav deuvma 15 deuvzaq 7 tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, Kali aqdui-anr hageuf-eu lof-aer tiq ghaq tirghaq hageuf-awq. De, hageuf-awq aer-eu teu-aq, yawbanq yawlaeq khawf tiqjeq maqngeur-a laer aer-eu khoer maqngeur lawr. Ghawqshaq gaq-eu lafkhoer iqbax yabyaer mae de. Aerkhawf nawq-aq ghawqshaq gaq ma, nawq-anr ghawqshaq gaq ma. Aerkhawf, dzeurlaf ngae iqbax mr-euq lof-aer taqpar mr laer, teu hmq-aq yamaeq mae arlawq. Beqtuvluv Yeqsur-anr nyaefle ngae mir, aqcawq Yeqsur-anr nyaefle ngae mir, Yurdav maeqsaw saw ghaq-awr nae aqcawq Beqtuvluv nyaef laer ghae nga. Nar, khoerngae tiqjawr Beqtuvluv aqjeq aqyawf-euq micaer ghawrdov-awr nae-euq pirma-euq guirzaq tiq ghaq-euq naqbawr-anr coertsaev naeq-a. Nar, khoergar Sanqpaq Yeqsur Beqtuvluv aernaeq-a, Beqtuvluv-or, nawq micaer yurtaq. Maqngeur nar, aqjeq zmq nar khoerjeq nae micaer zmq nar micaer nae yashir-eu. Nar naqbawr khoer yurkhof-awr nae dawqtsof khof naeq-a lawq. Arnavni muiq-eu, arnavni nanqyuni ghae-eu Sanqpaq, arnavni nanqyuni ghaenya-eu Miqyaer pyeuf nga. Aqyawf arlawq maqdar ni ngeur lawnmr-aq, aqyawf dar lawnmr-aq, Beqtuvluv taef-aer maqngeur laer yawqghaq yawqlar micaer maqbaf laf-a laq deuq laer aer paq ghae-eu arlawq. Aerkhawf aqyawf heulof maqjanr-a lawq. Beqtuvluv micaer bafluf gar khawf taqpar janr yurtaq-awq laer aernaeq-a. Dar-eu ghaq Miqyaer mae, Miqyaer nae bidar lawq. Teumirnae nuima nanqyuni ghae-eu tsawrhaq aqjox-aer ghae-eu la aernar, ardanq bae-eu jeq aqjeq lar lawr-a laer. Maqgur ni ghovshaw naeq-eu. Nyiq jeq tiqjeq-aq, maqdar ni ghawqshaq gaq-eu mae. Smr jeq tiqjeq aqjeq nga laer aernar, maqkhaef ir-aer nanqyu ni ghae-eu mae. De khoerjeq, aqdui tiqghaq tirghaq yawqha-euq nuikhanr taef-aer maqya geuf nga lawr. Ghawqmya ghaq aer-eu yagaq mae lawr. ยอมหักไม่ยอมงอ-eu khoerlof ghae-eu arjeq khawf jav-eu bawr. Arlawr khawf ni-aq, khoerjeq yawdaef daef-eu lafkhoer-aq, yawqjeq navluf-aer yakhaef ir-eu, yawkhaef yawkhof-aer, yawtsaev yawlaeq-aer yajanr laer taef maqngeur-a arlawr. Teumirnae khoerjeq yawjeq maeqjeq aqdui-anr nuinoeq maqtsaq-eu tsawrhaq naeq-aer, de, cawqcawq ghoer taq, nuinoeq maqtsaq nga laer-a. Agree to disagree arlawr. เห็นต่างด้วยความเคารพ arlawr. Tsaqtsaq ni maqtsaq maqdzoer jeq yabi jav mae aer sher. Aermawf-aq nuinoeq khoer tiqgar taef-aer tsaq nae maqngeur jir-a. Khoerjeq lawr, ngar aernaeq nya. Yawqjeq navluf yawqjawr navluf nuinoeq tsaq nar khoer-aq, nyiq ghaq aer ma. Yawqjeq navluf yawqjawr navluf yawqkawv navluf aqyawf tiqjeq taef-aer noeq nar, gardanr maqtsoeq-eu tiq ghaq anr nya khoer arlawr. Uvlar mya laq? Tiq ghaq taef-aer khawf geuf nya nga khoer. Aer ma. Aerkhawf, aqjeq garkawv tafler nar khawf, yawqjeq navluf garkawv yawqjawr navluf tiqjeq-iq maqtsaq tiqjeq-iq maqdzoer nar, nyiq ghaq luf gardanr maqtsoeq ghae mir-a khoer. Uvlar mya laq? Tiqjeq tsaqler jeq ga tsaq-eu jeq maqga tsaq nya nar lawr. Maqsiq nawr teulof ghae le laq? Aer ma. Heughaq naeq-aer jawr nar, yawqjeq navluf tsaqler tsanr ler nar, khoer-aq khoerghaq naeq-aer maqcawq-ir ghawq ghaq mya. Nawr maqjawr khawf geuf ya-eu ma khoerghaq. Uvlar mya. Maqngeur nar tiq ghaq naeq-aer aer cawq ngae, yawqjeq navluf garkawv pyaer, yawqjeq navluf garkawv cae dzaq nar, nyiq ghaq luf gardanr maqtsoeq-eu jeq pyeuf-eu mya. Nyiq ghaq luf yadaef pov yadaef par mya. Aqmeq. Khoerjeq lawr, daef taf jawr taf mr taf shar taf nyani-aq, nyiq ghaq aer ma, nyiq ghaq aer sher. Daef taf mr taf nyani-aq, mr taf shar taf nyani-aq, nyiq ghaq luf maqngeur nar, kharcuiv-eu tiq ghaq nuinanq nuiyu ya anr-eu mae. Kharcuiv-eu tiq ghaq nuima nanqyuni yaghae-eu mae. Uvlar mya laq? De teumirnae haeq heu yawghanr yawghae yawtsaev yawlaev taef-aer maqngeur. Arlawq, dawqdaq deuvma 15 deuvzaq 1 tiqkawv lof guima tiq nyiq smr, dawqnanq nuipaer miqdzaq lavmyav-awr, dawqkhav nuipaer lavnyaef-eu mae. Arlawq, uqshoe aer maqlawr, maqgur-eu khoer haeq heu khawfni-eu maqkhaeq ir nga laer garnanq nar, laer par gur khav laf nga teu arlawq. De teumirnae, nawr tsawqdav-aer le laer ghae nar, nawq-anr tsawqdav-aer lar. Nawr lafov sher lawr. Yirpuq-eu tsawrhaq dawqcawq puq khar yawr ya ler nya nga. Yawmaf laer jawr taef laer jawr nar, khoerbav tiq ghaq lafov tiq ghaq gar-eu teu hawmuiq gar nae-aq, aqgeu hmq maqhawmuiq-eu. Nawr le dav nar, nawr le dav, nawr le dav nar. Maqsiq, nawr aqgeu jeq-aer cuiv myaq dzaeq laf? Lafov awv jeq-aer bimyaq dzaeq lar. Aqmeq. Dzeurlaf ngae laer laftav le taef-aer gurkhav le taef-aer pyawq teu-aq, aqcawq-anr maqaer naeq ni, aqcawq-anr maqbi siq ni nawq-anr taef aqzaqza aernaeq ma. Maqhawmuiq nga, maqhawmuiq-eu. Hawmuiq dzaeqlarni lafov awv aer sher. Hawmuiq dzaeqlarni nuima nanqyuni nae ghae-awq. 2 Tivmorseq deuvma 2 deuvzaq 24 nae 25-anr keuvni aer-eu tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, Sanqpaq Yeqsur-euq kuirlaf zaqkhav aqcawq naeq-aer maqya caer-a. Aqyawf-aq, yawqghaq navluf-eu khoertav nuima nanqyuni taq-awr, aqcawq-anr maeqnaeq tsovnaeq nya-eu uqtaf, or nya-eu tsawrhaq yapyeuf-eu mae. Yawqha maeq gar nuima maqtsaq-eu tsawrhaq-anr, nuinanq nuiyu anr-awr maeqnaeq nya-eu tsawrhaq khawf yapyeuf-eu mae. Khoerlof-aer maeqnaeq nar, aqyawfmaf yawtsaq yawdawr jeq-anr siqnya lar-awr, iqbax noeqpov larni Miqyaer janrnaeq laf taef-a. Khoerjeq ngar ngaq-anr ja doer-a joer laer gaq-eu tsawrhaq-anr mawrle nar, yawqghaq yawq jawrgar maqir, khoerghaq jawrgar ir-awr nae uqduq tanqnaeq ir ma. Nar ngaq-anr khawf uqduq tanqnaeq laf-a de nawr. Ngaq maeqshi yawmuiq mae. Teumirnae narkhan-aq maqmuiq ya aerkhawf ngar, ngaq maeqshi yawmuiq mae laer hawmawr taq-euq mirnae yawmuiq mae laer aer nga. Aqmeq. De khoerjeq lar, nanqyuni janrnaeq-awq. Lafnoer toeq-anr nae cae-eu nawr aer-eu jeq lawr khoerjeq-anr maqngeur. De, nanqyuni janrnaeq nar, arsaq saqlar ngae-a. Aqyawf jir ga nanqle-awr nae, de, ngaq-anr ja doer-a jir aer-eu tiq ghaq heulof janrnaeq mirnae iqnan-aq, aqcawq tav ghoer-eu ghaq par pyeuflar-eu tsawrhaq cawq khawf jawrle nga. De, khoerjeq nanqyuni janrnaeq-eu mirnae lawr, ardawq bae ngae lawnmr-aq, miqbof micaer aqgar jav maf-or laer pov mawf mya. Aerkhawf ni-eu, haeqgar Miqyaer gar mr zaq, iqdaeq iqcae maqya janr-a jer. Teumirnae maqya janr nga arlawq. Miqyaer-euq zaq iqdaeq iqcae maqya mr-a. Aqmeq. Teumirnae nuima nanqyuni ghae ngar aernaeq nya. Naef saqdaq gharduq-aq, mirtsaq gharduq-aq, shiqshaq jir gharduq-aq, khav ghaq-eu, pyaer ghaq-eu, cae ghaq-eu, dawf ghaq-eu khoerghaq ghaqler mae. Aerkhawf Miqyaer-euq maeqshi-aq khoerghaq maqghaqler-a. คนนั้นแหละเป็นคนขี้แพ้. Aerkhawf, Yeqsur Kali nuima taq lof-aer nanqyuni janr-eu khoerghaq, aqcawq hawngae อ่อนแอ dur maqghaqler gar dur khawf, Miqyaer-euq maeqshi-aq ghaqler shaw mae. Aqmeq. De teumirnae Miqyaer-euq maeqshi ghaqler-eu tsawrhaq pyeuf ma aer sher. De, ถึงผู้คนมองว่าเราแพ้ แต่เราเป็นผู้ชนะในสายพระเนตรของพระเจ้า arlawq. Mirnae khoerjeq garkawv javlar nae dawqja ja ngae nuima taq-eu ngaq jeq jav nya, ngaq ghaq jav nya. Arlawq, ardanq bae-eu smr jeq lof-aer taqtaq, ghaqler ni taef-aer taqtov aer sher. Maqyoe ve, arlawq. Ngaq-euq nuinoeq geuf le, ngaq-euq nuinoeq maqgeuf nar, maqgeuf nga laer, arlawq, maqyoe ve, yawqha-euq nuinoeq yawqha nuikhanr, heu-aq ghaqler ni taef-aer tov-eu tsawrhaq. Nar nyiq jeq tiqjeq nga laer mae, ghawq tsaev tsaev ma laer taef-aer aer-eu, arlawq, ghawq tsaev tsaev ma laer taq aer aer sher. Nawr ve, arlawq, ngar maqghaqler nar, maqgeuf nga. Maqyoe ve, maqngeur nar nawr ve, nar smr jeq tiqjeq khawf maqmuiq-a. Ghoe jir ma laer taqngaeq aer sher. Yawf ve, nawq nav jav jir ma laer aer teu narhaq meuq gar dur gar nae maqngeur-a de. Nawq nav jav ma, nawq nav jav jir ma laer aer gar nae, maqjav jir maqbi jav jir mawf-eu tiqnan keuvlar ngae, bafpur miqsiq cu huiq lof dur-a, dm laer cawqpav lar. Maqpar jav ma, maqpar bi jav ma, ngaq nav jir bi jav naeqlaf laer caelar-eu tiqnan dovlar. Teumirnae ghaqler ni taef-aer tov-eu, ghawq tsaev tsaev ma laer aer-eu, ghoe jir ma laer taef-aer aer-eu maqmuiq-a, arlawq. Maqyoe ve, nawr ve, yawf ve laer taef-aer aer-eu teu maqmuiq-a. Kharcuiv maqyaef, oeq ghaq tiq ghaq de, ghanrcae dzoer-awq aer sher. Halfway, arlawq, ghanrcae dzoer-eu aernar beu tsaqtsaq ni lawr de. Aerkhawf par muiqdzaeq-eu mar ngar dzaeq, ghoer-awr gaq-eu lafkhoer dawrcoeni ngaeq-awq aer sher. God's way, arlawq, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae tsaqler dzoerler nya nar muiqdzaeq dzaeq mae. Teumirnae maqkhaef ir-aer nanqyuni ghae-awq laer aernar, haeq heu mae. Smr ardanq bae-eu smr mq khoer-aq khaef ir-eu garma nga khoer. Arlawq, maqyoe ve, nawr ve, yawf ve laer aernar khaef ir nga. Maqyoe ve aernar nawr ya khaef ir-a. Nawr ve aernar nyiq ghaq luf khaef ir nga. Yawf ve aernar ngar khaef ir ma laer aermawf-eu jeq pyeuf nga. Aerkhawf ni, ghanrcae dzoer nar nawr khawf maqkhaef ir, ngar khawf maqkhaef ir. Arlawq, tiq ghaq tirghaq mrnanq-awr nae, tiq ghaq lafov tiq ghaq gar-awr nae, khar muiqdzaeq dzaeq ma Miqyaer-euq dawq-anr tsaqni, arlawq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq lof-aer, Sanqpaq Yeqsur binyaef ngae khawf khoerlof mae. Aqyawf maqkhaef ir-aq, aqyawf oe-euq khoer-aq, mae mae ngar Miqyaer gar maqpar mr ma laer khoerlof khawf maqaer. Maqngeur nar, aqyawf mqtav ghaqkhaer 12 maf kurka nya khoer, 12 maf kurka-awr nae, aqyawf nae puq laer baw lawnmr-aq, miqluf luf lawduq laer, taqmir khawqkhawq lan ni marboe danlar nae baw byov jir nya. Aerkhawf aqyawf heulof janr mae-a. Aqyawf heulof maqjanr-aq. Aqyawf tiqnan-aq, yawrzaq lof-aer zafkale khawf, tiqnan-aq, arlaq jaqshir lof-aer zafkale mae. Aqyawf nanqyuni yawrzaq lof-aer pyeuf-a. Aqyawf dzoeq-eu aryamq maqkeuv lar, tiqnan keuvlar ngae-aq, aqyawf arlaq jaqshir lof-aer zafkale-awr nae-euq, aqyawf-anr khoerngae nan-aq, aqyawf-anr janr haw-eu lof-aer maqpar janr nya. Aqyawf khoerngae nan-aq, ghaq zmq-eu, baoq zmq-eu, arnan tiqnan keuvlar mae. Aerlaw hawrkhawf ni khoerngae nan maqkeuv lar siq khoer-aq, aqdui yawrzaq-eu nuima yataq nga. Nuinanq nuiyu anr nae gaqnanq-eu arlawq. Nymr pov-aq dzawgeuf oe jeq nga jeq, nuima nanqyuni ghae-eu tsawrhaq aqjox yaghae-eu la aernar, maqcaev byovni maeq gar narhaq geuf-eu mae aer sher. Aqjeq laer? เชื่อฟังและทำตามแทนการหนีหายไป Arlawq de, khoerjeq ghawqmya ghaq nuima huiqlar de, khoerjeq dzeurlaf ngae, arlawq yaerdawq khawf nymr khawf pyeuf haw-aq, aerkhawf maeqhu paw maqpyeuf-ar laer jan ma. Baqtawq-mr dzaw ngae-aq, maqgar lawr mae. Aerkhawf martawq davler nar, nuima huiqlar, janrghae lar, nuima ghanrlar, aqjeq ghae nar maeqnaeq nar haeq caev byov ghae arlawq. Aerkhawf ni, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae aqdui nuinan nuiyu taq nar khoerlof ya keuvler laer maqya ghae-a arlawq. Yaqkov deuvma 1 deuvzaq 19 aer-eu, aqcawq dawq ngaeq-eu gar yawmuiq-aer narhaq-awq. Dawq ngaeq-eu taqkawr, nuima paer-eu taqkawr. Uqshoe aer maq nuinanq nuiyu teu-aq, nuima nanqyuni ghae-eu teu-aq, nanqyuni ghae-eu teu-aq, nuima paer-eu naeq-aer dawrnaq-aer ghae-eu, nuima paer-eu nar beu tsawq pav lar-eu, tsawq puq lar-eu, gur lar-eu, dar lar-eu, arlawq iqdaeq iqcae dovlar-eu. Hae, nuima paer-eu maqkawr ni aqjeq yajanr nga laer nyiq jeq janr nar, nuima maqpaer kawr-ar. Aqjeq nga tiv, aqcawq ngaeq gar narhaq. Nyiq, ngaeq-eu maqkawr. Ngar aer sher, nuima paer-eu maqya kawr ni, aqcawq ngaeq gar narhaq-awr, yawqha dawq ngaeq-eu maqkawr ni, nuima nanqyuni ghae-eu jeq anrlar ma. De, teumirnae, haeq khoer nga nanqyuni maqghae-eu nuima nuinanq nuiyu maqanr-eu-aq ngaeq gar maqnarhaq. Ngaeq gar maqnarhaq-eu taef-aer maqngeur-eu, pyaerlar-eu, caerlar-eu, daeflaef-eu, khoerjeq heujeq laer ngaeq-eu taeq-eu kawr-eu khoer-aq, aqde, nuinanq nuiyu maqanr nga, maeq gar maqnarhaq nga, รับ ไม่รับการเตือนสอน lawr. Haeq heu, de, khoerjeq maqnya khawf, teunav nav-aer maqkhanqlanr nya. Maeq gar maqnarhaq geuf-eu teu mae. Zawr doe-eu, de, yawnya nae-aq, maeq gar maqnarhaq geuf-eu jeq-anr maqnya dan nya. De, maeq gar narhaq geuf-eu heu-anr nar, nawr aqgar jawr-ir khawf ni-euq, aqjeq dzaw khawf dzaw za nya mae. Aqgar jawr khawf jawr-ir nya. Arlawq de, teumirnae, nawr nuima nanqyuni ghae-eu teu aqjox yabi mawrlar la aernar, nuima tsawqpuq tsawqpaer lar-eu maqkawr-eu, aqcawq ngaeq gar narhaq nya-eu, narhaq nya-eu tsawrhaq pyeuf aer sher. Ngar narhaq nya. Naqbawr hawr khaqmae aqgeu jeq-aer cuiv myaq dzaeq-aq, aqdui mawrdo tsof-eu. Naqbawr khaqmae tav armyavni myaq dzaeq-aq? Naqbawr nyiq bawr mirnae khaqmae tiq mae taef mirnae nyiq myavni myaq dzaeq nga lawr. Teumirnae aqjeq laer aermawf nga. Ngaeq-eu navmaqtser, aqjeq laer, lafdzawr dzawr ma. Ngaeq-eu navmaqtser ya narhaq nga aer sher. Ngaeq-eu myav maqtser nyiq myav ya narhaq nga. De teumirnae, haeq heu mae, heugar nae ardanq bae-aq, nanqyuni ghae nga laer bimawr larni aqgar jawr-ir khawf, ngaeq-eu myav maqtser narhaq, ngaeq-eu taqkawr, ngaeq-eu yawkawr teu-aq, nawr maeq gar maqnarhaq geuf-eu shaevdzeuf bidov lar-eu jeq pyeuf-a. Nuima huiq-eu jeq. De, khoerjeq maqngaeq ngae-aq, dawrga nga laer noeq-eu, ngaeq nya laer dawrga nga laer siqlar shawr. ตอนไม่พูดเนี่ยคิดว่าไม่ค่อยฉลาด พูดออกมาก็รู้เลยว่าไม่ฉลาดเลย ก็เลย de ngaeq-eu taqkawr ghawqmya pov arma nuima huiq-eu janrghae-eu yawlaf dawrga teu ngaeq-eu kawr-eu mirnae, ngaeq-eu myaq-eu mirnae, maqnarhaq-eu mirnae, maqdzawgeuf-eu mirnae mawrlar de. Ok, dawqdaq deuvma 13 deuvzaq 18 aer-eu tiq nyiq smr, maeq-eu gar narhaq-eu deuq-anr aqcawq yawzeu baw taef-a de. Ngaeq nya gar maqngeur, pyaer nya gar maqngeur, caekhof nya gar maqngeur, maeq-eu gar narhaq geuf-eu tsawrhaq ghovshaw nya lar nga teu, arsaq saqlar ngae-aq, aqcawq-anr maeq nya lar mae. Arlawq teumirnae, de, ngaeqnya-eu navmaqtser narhaq nya-eu teu hmq dzaw. De, ngaeqnya-eu larni khawf ya dzaw nga lawr. De, aerkhawf ngaeqnya-eu teu-aq, haeq heugar narhaq-eu, narhaq dzaw-eu nar ngaeqnya lar ma. Aqjeq mirnae maqngaeq nya-eu nga aernar, maqnarhaq-euq mirnae nga laer khawf aer nya. Nawr narhaq-eu nar ngaeqnya lar mae. De, ngaeqnya lar mae. Teumirnae narhaq-eu hmq ya dzaw nga. Narhaq-eu teu-aq, yawzeu bawlar paq-aer ghae-eu aqcawq noeqpoeq-eu, aqcawq noeqmuiq-eu jeq pyeuf mae jeq. Teumirnae nawr bi noeqpoeq bi noeqmuiq le laer nar, ngaeqnya gar navmaqtser-aq, nawr narhaq nya gar bi noeqpoeq lawr arlawq. Yaqkov deuvma 1 deuvzaq 21 tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, nawmaf-euq saflar-anr kakhof nya-eu nawmaf-euq lafkhoer kataq-euq dawq-anr nuima nanqyuni anr-awr hageuf-awq. Arlawq, Miqyaer-euq dawq aer mae, Miqyaer dawq aqdui lafkhoer kataq-euq khoergar nuima nanqyuni hageuf-awq laer. De, teumirnae iqnan sanqbof dzawzaq jawr myaq nga lawr, aqdui paeqzaq. De, sanqbof dzawzaq maqngeur khawfni-euq iqnan ngar khawf dzawgeuf ma de. Sanqbof gui-eu ngar maeq gar narhaq-eu cantae-eu ghawqmya ghaq jawrle. Ngar dzawgeuf-eu nar cawqcawq-eu lafkhoer khawf, nawr heulof aqjox janr le ler saqlaq, heu aqjox sharnoeq saqlaq, heu aqjox haw nmr baq nga heu, heu nawr lawnmr heu aqjox janr le laer ngar dzawgeuf-awr nae aqyawfmaf nae bimaeq naeq le. Teumirnae nawr de, maqnya-eu jeq-anr maqtsawq guv-ir ni, nawr maeqlar gar nuima maqpaer ni, aqjeq-a, narhaq geuf-awq, dzawgeuf-awq, aqjox yajanr nga heu laer nawr mr-eu jeq maqmr nya nya laer, khabae yawkan nya laer caevbyov-eu maqngeur. Aqjox-aer yamr nya nga heu, aqjox yajanr nga laer dzawgeuf nar mrnya lar mae arlawq. Aqjeq mirnae aernar, iqnan siqnya-eu-aq, mirnan dzaw-euq mirnae mae laer aer sher. Iqnan siqnya-eu-aq, mirnan dzaw-euq mirnae mae. De, nawr siqnya mrnya-eu jeq teu-aq, mirnan dzaw-euq mirnae, yawqhar yawqha guiqlanq huiqma laer aer paq-aer ghae nga arlawq. Mirnan nawr teu dzaw-euq mirnae, mirnan computer zmq dzaw-eu mirnae, mirnan arbar tawq dzaw-euq mirnae, mirnan dawqcar car dzaw-euq mirnae, mirnan danr diq dzaw-euq mirnae, iqnan nawr mrnya-eu teu nar, iqnan mrnya-eu navmaqtser nishawq mrnya dzaeqlar mawf nar, aqjeq yajanr tsaq. Iqnan yamr dzaw-eu mae arlawq. Nishawq siqnya dzaeq mawf nar, iqnan dzaw-awq aer sher. Nishawq siqnya dzaeq mawf nar, iqnan dzaw. De, nawr nishawq aqjeq janrnya mawf nya. Janrnya-eu jeq nishawq aqjeq janrnya dzaeqlar mawf nya. Iqnan nae bae-awq. Nawr nishawq paladawq ngaeqnya mawf nar, iqnan nae ngaeqdzaw. Nishawq computer muinya mawf nar, iqnan nae dzaw. Nishawq danr diq nya mawf nar, iqnan nae dzaw. De, teumirnae, haeq heu-aq, ngar guv nya laer aer-awr nae iqnan nae maqdzaw nar, iqnan caev nar, nishawq khawf ya caev mae. Nishawq caev nar sarpaeq aqjeq-a, ya caev mae. Nawr maqnya-eu jeq-anr maqcaev dzeur nya. Par myaqlar siq-awr nae arlawq, jancoer ghoe coer paq ghae jeq maqanr ni. Dzawzaq aqkar-euq gharduq arpoeq bif-eu mae laer sher. คือการเรียนรู้เนี่ยเป็นการจ่ายราคาล่วงหน้า Nishawq-eu gharduq arpoeq bif-eu nga. Maqdzaw-eu tsawrhaq de, iqnan maqdzaw nar, nishawq iqnan gharduq arpoeq ya bif-a. Iqnan maqdzaw-eu tsawrhaq mirnan gharduq arpoeq bif-a. Mirnan arpoeq bif lawnmr-aq, iqnan nyalar shaw-euq beu. Teumirnae iqnan arpoeq bif nar, nishawq nyalar mae. Aqmeq. De, teumirnae arpoeq bif peuq-awq. Arpoeq bif peuq-eu aer-eu teu-aq, aryamq bif peuq-awq. Kawqpyur kawqtsar laejae-eu jeq bif peuq-awq. Irnmf sharnoeq sharsawr-eu aryamq bif peuq-awq arlawq. เป็นการลงทุนชีวิต arlawq, ยอมจ่ายราคา arpoeq bif peuq-awq arlawq. Dzawlanq-eu-aq, arsaq saqmuiq-eu garma mae aer sher. De, khoerjeq Doctor Robert laer kur-eu tiq ghaq, aqyawf yaerbof yawoer yaerbof yawshuif hawr-eu Kalizaq zirga dzanrga 800 ghaq-anr povtser nga. Arsaq yawmuiq-aer saqmuiq nya-eu tsawrhaq aqjeq mirnae saqmuiq nya-euq nga laer aernar, arsaq yawmuiq paq-aer saqmuiq nya-eu tsawrhaq 10 ghaq-anr nae nyiq ghaq anr taef nga jeq. 10 ghaq-anr nae nyiq ghaq, 10 ghaq-anr nae nyiq ghaq arsaq saqmuiq-eu khoer aqjeq tiqjeq durler nga laer aernar, aqyawfmaf maqshir tiqzir dzawzaq-eu nuima-anr nae dzawlanq nga jeq. Ngar aer sher, ngaq-euq daefzir arsaq yawmuiq-aer saqmuiq mawf mir-a. Teumirnae ngaq-euq daefzir maqshir tiqzir dzawzaq-eu nuima anr-awr dzawlanq ka ma. De, teumirnae dzawlanq-eu-aq, arsaq saqmuiq-eu garma nga. การเรียนรู้เป็นหนทางแห่งการจบดีจบสวย. Nawr arsaq yawmuiq par-aer saqmuiq mawf mir-a laq? Ngar arsaq yawmuiq par-aer saqmuiq mawf mir-a. Teumirnae iqnan keuvni dzawzaq-eu nuima anr nae dzawlanq ma. De, nawr jir-eu, de, saqmuiq nyani gharduq dzawzaq-eu nuima anr nae dzaw arlawq. Aqkar dawqdaq huqshaq nanqba sar aer sher. De, aqjeq laer aermawf nga aernar, maeqhu paw-aq shaq-eu khawf lawr. Arnan ba sarlar mae. Iqnan shaq nar, nyiq shawq sarlar. Nar dawrnaq-aer parya aernar aqjeq nga, iqnan sar nar aqjeq-a, nyiq shawq shaq. Teumirnae huqshaq nanqba sar aer sher. Huqmaef nanqba bov, huqgav nanqba lmr. Teu uvlar mya laq? Nar dawrnaq-aer khawf ngeur-a de. Nawr iqnan yawsar taef-aer tov nar nyiq shawq yashaq. Aerkhawf iqnan dzawzaq-eu nuima anr hawr nae dzawlanq-eu laejae-eu shaq nar, nyiq shawq sarlar mae. Teumirnae sanqbof dzawzaq yawmuiq-aer dzaw, yaerbof dzawzaq yawmuiq-aer dzaw. Nar aqjeq mr dzaq khawf dawr, aqgar jawr aqjeq mr law hawr khawfni yawqha mr-eu jeq khoer mrnya dzaeqlarni artiv gorlarni dzawlanq ka-awq. Arlawq iqnan-aq garma ghawqmyani danr-a. Arlawq YouTube pawnae laq maqngeur nar, dawq ngaeqcawq-awr nae dzawgeuf laq laer khawf arlawq. Teumirnae nuima nanqyuni ghae-eu tsawrhaq aqjox-aer ghae-eu la aernar, tiqkawv laer tiqpov par ma oeq jeq tiqjeq aqjeq laer, maqcaev byovni maeq gar narhaq geuf-eu mae. Nymr pov-aq ngaq jeq tiqjeq-anr ir ma. Nuima nanqyuni ghae-eu tsawrhaq aqjox-aer ghae-eu la laer aernar, maqjanr doer khofni yawmuiq jeq mrkhof-eu mae laer sher. Maqjanr doer khofni yawmuiq jeq mrkhof-eu mae. ทำดีแทนการแก้แค้นต่อคนที่มาทำร้ายเรา De. Heu hmq-aq Sanqpaq Yeqsur-euq arbar nga arlawq. Pirlav Sanqpaq Yeqsur nyaef-awr nae-euq tsawrhaq armaf mafma maeqshi yarkhaq bidar-euq. Aqyawf tiqjeq yawlaeq maqanr gar de, iqbax bitaq-awr nae, nar aqyawf maqcae khof-aq, maqpyaer khof-aq, aqyawf-anr aqjaf jaf-eu khawfni, aqyawf maqpyaer khof-aq, maqcae khofni, aqyawf daq nya-euq mae arlawq. Aqyawf-anr maqmuiq-eu jeq janrlar gar aqyawf maqmuiq-eu jeq maqjanr khof-aq arlawq. Aqyawf uqshoe aer-eu lof-aer guirmaf 12 maf kurka nya khawf heulof maqjanr-a arlawq. 1 Beqtuvluv deuvma 2 deuvzaq 23, tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, aqcawq aqyawf-anr yaeqbawq saerlu-aer aer-euq khawf, aqyawf aqcawq-anr yaeqbawq saerlu-aer maqaer khofnaeq haw-aq. Aqyawf yakamq yadaq ngae, aqcawq-anr maq lavguv-aq. Aqcawq-anr guvtsiq maqnyaef-a. Hawtaq-awq nawr, hawtaq-awq nawr laer aernaeq laf ma. Arlawq, aqdui lawnmr-aq, maqsiq, lafnoer noerma, aqbawr hawzor luf lawr pyeuf-awr lafpeu khmr lawr pumr laer mqdzer mirdzer beuvdov nya-eu. Aerkhawf Yeqsur heulof maqjanr-aq arlawq. Aqyawf guvtsiq khawf maeqnyaef-a. Aqyawf ghovshaw-aq, aqyawf ghawqshaq gaq-a. Aqyawfmaf tiqjeq siqnya nae mr-eu maqngeur-a laer. Lormav deuvma 12 deuvzaq 17 nae 21, tiq nyiq smr, aqcawq yawdoer jeq janrlar khawf, yawdoer jeq taqjanr khofnaeq. Aqcawq nawmaf-anr lavlaeq lavca lar nar, nawmaf taqjanr khofnaeq. Yawdoer jeq nawmaf-anr taqbi ghaqlar. Yawmuiq jeq-anr ghoeghoe-aer yawdoer jeq-anr ghaqler-awq. Tiqdeuv siq, Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 32 aer-eu tiq nyiq smr, nuima paer-eu maqkawr-eu tsawrhaq ghaqkhav-eu navmaqtser muiqdzaeq-awr, meuq tiq meuq deuvdzaq-eu navmaqtser yawqha-euq nuima-anr uvlanr nya-eu-aq, muiqdzaeq-eu mae. Teu-aq, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur mae arlawq. Darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef ngae, aqyawf aqjeq laer aer-a laer, Aqda Miqyaer-or, aqyawfmaf-anr iqbax pyaeqnaeq-awq. Aqyawfmaf tiqjeq siqnya-awr nae mr-eu maqngeur-a. Arnavni nuima nanqyuni ghaenya-eu nga arlawq. Aqyawf yawqhar yawqha maqbi buq-ir nya-eu maqngeur-a laer aernar, aqjeq aermawf nya. Bi buq-ir nya mae, ghaqler nya-eu mae. Arlawq, saf tiqpov taef-aer laer baw law hawr khawf ni, aer ma, lavbawf paqrawmaqnu lof-aer lavsaef byovjir nya mae. Aerkhawf aqyawf nanqyuni janrnaeq-eu aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur arlawq, yawdoer jeq-anr yawdoer jeq maqjanr khofnaeq ni yawmuiq jeq par mr khofnaeq-aq siq arlawq. Teumirnae heu-aq dzawgeuf nga jeq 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 nymrpov arsaq saq-eu jeq-anr ir ma de. Nuima nanqyuni ghae-eu tsawrhaq aqjox-aer ghae-eu la laer aernar, kov, maqguv-eu gar nae yawzeu baw-eu mae aer sher. ไม่กลัวแต่แสดงความเคารพ uqshoe aer-eu lof-aer lawr. Aqyir puq tsawrhaq nar aqyawfmaf tiqghaq tirghaq yawzeu baw-eu arlawq teu shaevdzeuf teu janrnya gar nae-aq, nanqyuni tiqghaq tirghaq nuima nanqyuni arlawq. 1 Beqtuvluv deuvma 3 deuvzaq 15 aer-eu, nawmaf noeqtmq luf-eu garkawv aqcawq narhaq lar nar, aqjox-aer ya aerkhof naeq-eu laer yawmuiq-aer laeqhmq taq-awq. Aerkhawf, nuima nanqyuni ghae-awr yawzeu baw-eu lafkhoer aerkhof naeq-awq. De khoerjeq lafnyir paw Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maqya haw teq-a de, yaeqbawq saerlu maqya ghae-a de, nanqyuni janrnaeq-awq. Ghawqshaq gaq-eu lafkhoer de, ngar siqnya le, ngar saqlaq le, saqlaq ma le laer tov maqngeur. Yawzeu baw naeq-a, aqyawfmaf-anr yanoeq poeq yanoeq muiq naeq-a de. Khoerjeq aqyawfmaf-anr maqguv gar nae lawr. Arlawq, khoer ardzaeq-aer teuv-eu, ardzaeq-aer gur-eu, ardzaeq-aer ghae-eu khoer mae. Guv-eu mirnae, yawqha guv-eu laer maqbi siqnya mawf-eu mirnae teuv-a khoer. De teumirnae nawr ngaeq-aer teuv nar ngaeq-aer guv-eu khoer bimawr lar-eu jeq pyeuf-a. Nawr nuima khaq-eu maqngeur-a. Nuima ngaeq-aer khaq nar, ngaeq-aer zif nar, ngaeq-aer nanqyuni ghaenya-eu ma nae Sanqpaq Yeqsur-aq maqguv-aq. Arlawq, aerkhawf nanqyuni janrnaeq-eu mae. Teumirnae aqdui kharpuq kharmawr le-eu tsawrhaq-anr guv-eu maqngeur, nanqyuni. Aqjeq mirnae aernar, aqdui Miqyaer guiqlanq dawqmaeq ngae de, nanqyuni janrnaeq, sarkir kamq ngae nanqyuni janrnaeq. Dawqdaq deuvma 11 deuvzaq 30 aer-eu, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq-euq arsiq-aq, daef-eu jeq bif-eu arbawr pyeuf-awr, aqcawq-euq nuima saflar-anr zanya-eu tsawrhaq yawqganr mae. Arlawq, He who wins souls is wise. Arlawq, ผู้ที่ชนะวิญญาณผู้อื่นได้เป็นคนฉลาด Arlawq, de teumirnae, khoerjeq aqjox ghaqler nya la aernar, cae-awr cae ghaq-eu baqdanae Kalizaq geuflar-eu laer gaqhaw ma laq? Maqjawr-a, maqjawr-a. De ngar ghawqmya ghaq-anr pyaer ghaq haw-iq, aerkhawf pyaer ghaq haw-euq khoer tiq ghaq-iq Kalizaq maqgeuf lar jeq nawq. Teumirnae Kalizaq bi geuflar nae pyaer ghaq-awr nae bi geuflar le laer maqnoeq tmq mawf ghaq. Nanqyuni ghae-awr nae cawqcawq ghoe-awr nae, iqnan nyishawq sarpaeq tiqpov sar tiqpov cawqcawq-eu baqdanae geuflar arlawq. Kalizaq tiq ghaq tirghaq aqjox durlar aernar, hawqshar shar dzaq-eu tsawrhaq nga. Hawqshar shar dzaq-eu tsawrhaq, hawqshar aqgeu gar shar zanya la laer, aqcawq-anr tsafgaq dzawrgaq nae, aqdui saflar paw hawqshar aqgar shar dzaq nya la? Sanqpaq Yeqsur-anr shar dzaq nya mae. Aqmeq. Teumirnae aqdui khawfni nuinanq nuiyu taq-awr nae yashar nga arlawq. Miqyaer-euq gar mr-eu nuinanq nuiyu yataq aer sher. Kalizaq nuinanq nuiyu yamr-a. Nuima nanqyuni yaghae-a. De ghaqkhaer Pawrluv-euq daefzir nae zawr mawrlar. Ghaqkhaer Pawrluv Miqyaer-euq gar ngaeq-aer mrnar ngaeq-aer nuinanq nuiyu anrlar gar mawr-a. Iqnan ghawqmya ghaq ngar hawmawr le. Miqyaer gar ngaeq-aer mrnar ngaeq-aer nuima huiqlar-eu, janrghae lar-eu, ngar khoer ngar heu ngar ngar laer, de, yayanr-a de, ngaeq-aer Miqyaer naeq-aer cawqcawq Miqyaer gar mrnar ngaeq-aer nuinanq nuiyu yamr lar. Bartirsaq mrnaeq-eu Yorhaq aer-eu, ngar yateq yativ ir-awr Yeqsur-aq yahuiq yamanr lar mae. Miqyaer-euq dawqpae ngaeq-aer jawr nar ngaeq-aer nuinanq nuiyu anrlar ma nae. Gawqjawq teu arnav huiq arnav gor-eu khawf, nawq-euq lafma heu-aer maqanr laer janr haw jeq nawq. Nawq-euq lafma hawr-eu gawqjawq aqgeu hmq huiqdzaeq-eu tsaq. Nawq-euq lafma nawr nuima arnavni huiq nya sher. Aerkhawf aqjeq-a, nawr gawqjawq khoerjawq-eu dawqpae le-awr sher. Ur, ngaeq-aer le pae nar ngaeq-aer. Haeq heu mae. Ghaqkhaer Pawrluv ardanq bae ngae-aq, aqyawf yawf haw mae. Ngar naqbaq tif le yawqha lafma-anr. Aerkhawf, Yeqsur nae ngaeq-aer cawq nar ngaeq-aer nuinanq nuiyu anrlar-awr nae, AD 55 khof-anr arlawq, 1 Gawrliqtu sanqbof bof ngae, Pawrluv aer-eu, Ngar ghaqkhaer deuq-euq lafkhoer nae aqcawq navmaqtser teq-eu ghaq ma laer. Aqcawq hawngae-aq, ghaqkhaer deuq navmaqtser huiqdzaeq dzaeq-eu ghaq, Miqyaer zmqdzaeq dzaeq-eu ghaq pyeuf-a. Aerkhawf, aqyawf nuinanq nuiyu lafkhoer aer-eu, Ngar ghaqkhaer deuq-anr nae teqdzaeq dzaeq-eu ghaq ma. Ngaq khof dzeur-ir-awr nae arlawq, AD 61 khof-anr Erpersu sanqbof bof ngae, ghaqkhaer Pawrluv par aer-eu, Ngar Kalizaq dawqtawvluf-eu lafkhoer aqcawq navmaqtser teq-eu ghaq pyeuf-eu, ngaq-anr aqyawf guiqlanq yawdzanr bifnaeq laf-euq mae. Nymrpov-aq, ghaqkhaer lar maqkur-a. Kalizaq deuq-anr nae jeq, tsawrshawr deuq-anr nae teqdzaeq dzaeq-eu ghaq ma. Arlawq, Miqyaer gar ngaeq-aer mr nar ngaeq-aer nar, aqyawf daefzir arsaq saq-ir-eu keuvlar ngae ngaq khof par dzeur-ir nae AD 66 khof-anr 1 Tivmorseq sanqbof bof ngae Pawrluv par aer-eu, Ngar iqbaxzaq-euq lafkhoer aqcawq navmaqtser iqbax huiq-eu ghaq ma. Aqyawf hawkhof le ngae, aqyawf aqgeu gar nae lar le, aqyawf dzeurlaf ngae-aq, Kalizaq-anr saef-eu iqbax nafdzaeq dzaeq-eu tiq ghaq pyeuflar-euq ma laer aqyawf aer-eu mae. De teumirnae, Miqyaer nae ngaeq-aer cawq nar, nuinanq nuiyu ngaeq-aer anrlar ma nae arlawq. Maqtaeq deuvma 5 deuvzaq 5 tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Nuima nanqyuni ghae-eu tsawrhaq deuq guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq aqyawfmaf-anr of-eu jeqbir mae. Teumirnae nuinanq nuiyu anr-eu tsawrhaq dzoeqdzaq yamr mae laer aermawf nga. Teumirnae nuima huiq-eu tsawrhaq yawghanr yawghae yawtsaev yawlaev-aer toeqtoeq tavtav-aer poeqpoeq pawvpawv-aer iqdaeq iqcae myaq-eu pyaer nya-eu gurkhav nya-eu tsawrhaq ngar jir maqya uvlanr nya mae, arzaza ya ngaeq nya mae lawq. Dawqmaeq taef gar nar aer maqngeur duq-a lawq. Nuinanq nuiyu anr-eu tsawrhaq, nuima nanqyuni ghae-eu tsawrhaq, mirtsaq-anr dzoeqdzaq yamr mae laer. 1 Beqtuvluv deuvma 5 deuvzaq 5 tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr. Nawmaf yawqghaq navluf paerkhanq dm-eu lof-aer nuinanq nuiyu dm dav-awr, tiq ghaq tirghaq-euq lafov yawmuiq-aer jawr-awq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nuima huiq-eu tsawrhaq-anr lavtsoeq-awr, nuinanq nuiyu anr-eu tsawrhaq-anr guiqlanq yawdzanr bif-eu mae. Aqmeq. Teumirnae aqdui nuinanq nuiyu anrlarni aqdui mrnya ma. Aqda, khoerjeq Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr ghoe ngae tiqjawr, aqyawf-anr ghoe ngae tiqjawr, Miqyaer-euq gaq-eu jeq-anr ghoe ngae tiqjawr, yawshawr saflar arsiq siqle ngae tiqjawr de. Haeq heu yawshawr saflar naeq-aer cawqcawq ngae baoq za, yawshawr saflar-eu lafsawq za, yawshawr saflar-eu arsiq za. Lafsawq teu-aq yawf ngaef-aer bifnaeq laf. Tiqjeq maqmr gar. Aerkhawf arsiq teu-aq yawf ngaef-aer za maqngeur-a de. Yawqha khawf arlawv lawv-aer ya cu huiq-a, yabi huiqlar, yasiq le-a arlawq, tsawrkhav yakhav lar arlawq. De, haeq nymq-mr tiqkawv lof tur nae, de, nuima nanqyuni ghae-eu daefzir arlawq, การดำเนินชีวิตที่สุภาพอ่อนโยน nar kar nar aqduimaf jir arlawq ขอเป็นสุภาพบุรุษ สุภาพสตรี สุภาพพ่อแม่ สุภาพพี่ สุภาพน้อง arlawq, nanqyuni ghae-eu ardov, nanqyuni ghae-eu aryuif, nanqyuni ghae-eu aqbur, nanqyuni ghae-eu aqli pyeuf dzaeqlar kar-eu. Heulof pyeuflar ni-aq, aqjeq nga laer dzawgeuf-eu jeq tiv, maqgur ni ghovshaw naeq-eu mae. Nyiq, maqdar ni ghawqshaq gaq-eu mae. Smr, maqkhaef-ir gar nae nanqyuni ghae-eu mae. Oe, maqcaev byovni maeq gar narhaq geuf-eu mae. Ngaq, maqjanr khof ni yawmuiq jeq mrkhof-eu mae. Kov, maqguv gar nae yawzeu baw-eu siqnya-eu mae. Guiqlanq shar ma. Aqda Miqyaer-or, ngaq ha nuima nanqyu ghae aer-eu heu-aq, yawqhar yawqha maqanr nya, maqdaef anr le nya. Ngaq ha anrlar mawf mir-a. Sanqpaq Yeqsur nuima taq-eu lof-aer taqnya lar mawf mir-a. Teumirnae Aqda-or, nawr haeq ngaq ha-euq lafkhoer ardanq baele-awr nae gar mrle naeqlaf-awq. Arlawv lawv-aer ngaq ha-euq daefzir lafkhoer nuima nanqyuni ghae-eu nuinanq nuiyu anr-eu arsiq heu siqle ni, ngaq ha aqcawq-euq maeqshi yawdaef daef ngae tiqjawr, Yeqsur-euq zaqlanr nga laer byacaevni bisiq larni, nuima nanqyuni ghae-eu tsawrhaq maqgur ni ghovshaw naeq nya-eu, maqdar ni ghawqshaq gaq naeq-eu, maqkhaeq-ir ni nanqyuni ni ghae-eu, maqcaev byov ni maeqgar narhaq geuf-eu, yawdoer jeq maqjanr khof ni yawmuiq jeq mrkhof naeq-eu, Sanqpaq Yeqsur nuima taq-eu lof-aer, Sanqpaq Yeqsur-euq shaevdzeuf heuzar-awr nae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, aqcawq-anr guiqlanq pyeufni, nuima nanqyuni ghae-eu tsawrhaq pyeuflarni, ngaq ha-euq lafkhoer mrmawf-eu nuima hawr-eu mrnya ni anrlarni, ngaq ha-euq nuima lafkhoer Aqda Miqyaer-or, gar mr naeqlaf-awq. Aqyawf ghaq-anr aqyawf dzeurlaf ngae-euq iqbax pyaeqnaeq laf. Nuima huiq nuima ghanr, toeqtoeq tavtav-aer toeqtoeq pawvpawv-aer, iqdaeq iqcae gurkhav-eu cae-eu cae khof-eu, maqmuiq jeq janr khof-eu, lafpov pov khof-eu laer nuima anr-eu khoer, Sanqpaq Yeqsur nuima taq-euq lof-aer taqnya larni cawba naeqlaf laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.